Cek. Tes. Good morning, distinguished guests, esteemed speaker, respected moderator, and participants. Welcome to the Day 2 of the International Conference on Emerging Trends in Information System and Informatics 2025. Ladies and gentlemen, I will read the rundown for today. 1. Registration and welcome coffee. 2. Keynote speech 3. 3. Keynote speech 4. 4. Parallel session 3. 5. Poster presentation. 6. Workshop online. 7. Parallel session 4. 8. Announcement base paper. 9. Closing. The first session we will now start with keynote speech 3, Professor Shinichi Shirakawa. This session will be moderated by Ms. Panca Dewi Pamungkasari, PhD. Please welcome. True honors to introduce our keynote speaker for today. He is a professor at the Faculty Environment and Information System in Yokohama National University, Japan, where has been affiliated since 2016, and hold the PhD Engineering from YNU. Recording in progress. 2009. His professional career, including previous role of the Fujitsu Laboratory, Aoyama Gakuin University, and the University of Tsukuba, Japan. Currently, he also serves a principal investigator at the Artificial Intelligence Research Unit for Innovation and Co-Creating
YNU Institute for the Multidisciplinary Science. His main research center on the intersection of optimization and artificial intelligence, machine learning, deep learning, pattern recognition, image processing, computer science, automate machine learning, and black box optimization. He is recognized expert in his field, having received multiple awards, including in the best paper in 2017. And he served on the program committee and review for the top tier conference, like the ICML, ICMLR, and AAAI. Okay, please join in welcoming Professor Shinichi Shirakawa. Okay, I have no. I have known him when I joined to his laboratory, maybe from 2018 until 2023 as a visiting researcher, and he is the one of the youngest professor in Yokohama National University, and then have the big laboratory with the maybe 25 students comprising the PhD, master, and also bachelor degree. If you are looking for a place for the next study, like the master degree or a PhD degree, please contact him. Okay, without further ado, your screen and your floor for yours, Professor. Can you hear me? Okay. Okay. So thank you for the kind introduction. So can I show the slides? So good morning, everyone. Good morning. So first of all, thank you very much for inviting me to this excellent conference. And I also highly appreciate to organize this conference and the program committee and the staffs. So, thank you. So, okay, let's go to my talk. So today, I'm talking about automated machine learning. So please go to the next slide. So this is my self-introduction, but Dr. Dewi-san already introduced me, so I will skip. So my research field is very broad. So from the algorithm development of the machine learning and optimization algorithm, and to the applications of the ML and AI techniques. So please go to the next slide. Go to, please, next slide. So this is my plan of this talk. So first, I would like to introduce what is AutoML, and then I explain the key technology in AutoML, so black box optimization. And then we would like to share my experience and the idea of so in this situation, we have a large language model and a generative AI. So how we can use generative AI to the AutoML, and how AutoML can improve the performance of the large language models. So please go to the next slide. So first, yes, thank you. So this is the basic
process of the machine learning or deep learning. So given a data set, so we first make a pre-processing to make a data, and then we train the model by using the data set. So such kind of the image classification or anomaly detection. So when we train the machine learning model, we have to set the configuration of the model, so such as the number of layers in neural networks or the type of activation functions, and we have to design the neural network architecture. And also we have to set the training hyperparameters like a learning rate or regularization coefficients, and then we can get the trained model to be used to the many applications. So please go to next slide. But the problem is that the users of machine learning so have to design or tune the machine learning pipeline and the machine learning hyperparameters to maximize the performance of ML or AI ML technologies for a given task. So we have to tune and set the many kind of the parameters before starting the model training. So please go to the next slide. So what is automatic machine learning? So we need to set the training hyperparameter and or the model architectures to maximize the performance. So however, so manual tuning by human requires a lot of time, cost, and human resource. So it makes it difficult to introduce the AI technology to a new task and new applications. So the automated machine learning techniques aims to automate this process. So it optimizes hyperparameters of the model, and it may optimize the architecture of the neural networks, so which can reduce the human resource and which can reduce the cost of the time, and it may improve the model performance. Okay, please go to the next slide. So in the past few decades, so the AutoML community have a lot of success stories. So one is hyperparameter tuning and hyperparameter optimization in machine learning, which is known to improve the machine learning performance. And 5 or 10 years ago, so we have a success to design neural network architecture, so deep learning architecture. So we can automatically design the high-performing neural architectures. So there are the several well-known architectures to be designed by the AutoML techniques. So for example, the efficient net or MNAS net is designed by the automatically. So please go to the next slide. So let me introduce our research achievement regarding the neural architecture search. So we developed the method for optimizing the neural architecture during the model training. So in usual, the neural network architecture have to design before training, but our techniques can automatically optimize the architecture during the training. So this is a demonstration of the neural architecture search with during the training. So please click the button. So the left-hand side of this slide, so please click the button.
Please go to the next slide. Okay, yes. So the left-hand side shows so we not only optimize the performance, but also we optimize and we try to reduce the size of the architecture, so which contribute to reduce the consumption of the energy or memory requirements. So we can find and we can optimize the architecture so that can be implemented to the IoT device. So please go to the next slide. So this is one of the another viewpoint of the automated machine learning. This is a collaboration work with Dr. Pancha. So do you remember this work? So we optimize the pre-processing during the model training. So we optimize the image processing filter selection during the neural network trainings. It can enhance the image, so it makes easier to machine learning models to classify the or predict the target variables. So we apply these techniques to the embryo grade prediction tasks and succeeded to improve the prediction performance. Okay, please go to the next slide. So the key technology in the automated machine learning is optimization algorithms. So I would like to introduce the black box optimization problem. So what is the black box optimization problem? So given a parameter vector x, so this is the design variables to be optimized. So there are the evaluation function, we call the objective function, to be minimized. So we give the parameter vector to the objective function, and we get the evaluation value, or we also call the loss function to be minimized. But so in the black box setting, we can only know the evaluation value for given parameters. So it means that we cannot access the gradient information, so we cannot know the differentiation of the objective function. So we have to search, you have to find the better parameters only using the evaluation values. So this is black box optimization. So we do not know the inside of the objective function. So the automated machine learning is a kind of the black box optimization problem. So because the objective function includes the model training and we have to optimize the architecture, which is discrete variables and combinatorial variables. It cannot be differentiable. So please go to the next slide. So now, so our group are interested in to develop the mixed variable optimization methods. So because so supposing the hyperparameter optimization, so we have to optimize both discrete variables and continuous variables. So discrete variables includes the selection of the kernel function or future selection, and the continuous variables includes the learning rate and some kind of the coefficients. So please go back to previous slide. Yeah. And so another side, so to optimize the ML pipeline, so it also includes both discrete and combinatorial variables. So we need a unified black box optimizer for mixed variables. So please go to the next slide. So due to the time limitation, I do not enter the detail, but so we currently, we recently developed techniques for the mixed variable black box optimization. So we call these techniques CAT-CMA with merging.
So it can jointly optimize the 3 types of variables, including categorical and integer and continuous variables. So this is the probabilistic model-based optimization. So based on the CMES and the natural gradient descent, so which is, so I'm not going to detail. So, but this is a powerful method. So please go to the next slide. So the idea is to use a joint probability distribution with the Gaussian and the categorical distribution to handle the continuous and the categorical distributions. So this is a such distribution to be used for the optimization. So we use both of the Gaussian and the categorical distribution to finding the better solutions. So please go to the next slide. So this is a demonstration of our algorithm. So this algorithm can optimize, can search the continuous variables and the categorical variables simultaneously. Okay, please go to the next slide. So this is the performance evaluation. So there are several mixed variable optimizers, but our method can outperform the existing Bayesian optimization-based methods. So it's quite good. So please go to the next slide. So if we interested in the, if you're interested in our methods, so we, of course, open the implementations. You can access the Python code and the library, so which are maintained by the cyber agent in the Japanese company. So we can use our algorithms easily. Okay, please go to the next slide. So let's go to the large language model era in the, for the AutoML in the large language model era. So as you know, the large language model and generative AI impact our lives and the AI research. So today I want to talking about how can we use LLM for the AutoML research, and how can AutoML research contribute to the LLM or generative AI innovation. Please go to the next slide. So LLM for AutoML. So we can now leverage the knowledge in the LLM to find better ML configurations. So we can use LLM for the automated feature engineering and the automated data science and the automated neural architecture search. So here, I would like to introduce our research regarding the automated feature engineering using LLM. Please go to the next slide. So as you may know, the feature engineering is important techniques for the data analysis and the data science. So given original future vectors, which often insufficient to build high-performing models, so data scientists and data science engineer often customize, often construct the new features by aggregating the original features. So we can make new features. So feature 1 times feature 2 divided by feature 3. So we can make a new features from the original feature vectors. Please go to the next slide. So the automated feature engineering aims to automate the future engineering process. So the existing work can automatically construct the future new features by using the LLM. So we prepare the input prompt to the LLM. So the task is this kind of we have this kind of the data set, and this column means blah, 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 blah. So please make a new feature to improve the machine learning models. So then LLM can create the code or implementation of to create the new features. So we repeatedly this process to improve the model performance. So please go to the next slide.
So, but in our study, so we found that the LLM tend to generate non-executable Python code for future engineering. So because one reason is we use not so large model. So 7 billion or 70 billion is insufficient to provide accurate code. So please go to the next slide. So then we create the data set for fine-tuning LLM for specialized to the future engineering. So we construct the data set consists of the text, so which means the information of the task and the data set, and then the useful future construction Python code. So we create these data set, these paired data sets, and then we can fine-tune the existing LLM for the future engineering task. Please go to the next slide. So this is the experimental results. So the 7 billion, even the 7 billion llama can reduce to generate the ratio. So we can reduce the ratio of non-executable code, and we can reach the high performance even if we're using the small sized large language model. Okay, please go to the next slide. So the final topic is AutoML for the large language models. So I think all of you usually use a large language model like a ChatGPT. So we have to input the prompt to the large language model, and then the large language model response, give a response corresponding to the input prompt. So as you know, the LLM can solve a lot of tasks, but the response will change, and the response depends on the input prompts. So, so next topic is prompt optimization. So please go to the next slide. So the response of the LLM will change depending on the input prompts. So if we ask the LLM, so please calculate the 5 times 3, then LLM may be fail to answer correctly. But if we input the prompt as follows, so you as a mathematician, so you can good at calculate something blah, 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 blah. So please calculate the 5 times 3. So then the LLM can correctly answer. So it means the performance of the LLM may depend on the input prompt. So the prompt optimization is a kind of the AutoML task to tune the prompt to get the correct or the high-performing response from the LLM. So please go to the next slide. Thank you. So due to the time limitation, I'm not going to enter the details. So the prompt optimization optimizes the prompts, input prompt, to maximize the LLM performance. So it creates the prompt by using another LLM. So let's say the example is, so please generate the new prompt by combining this prompt and this prompt. So then another LLM create the new prompt to maximize the performance of the given task. So this is a prompt optimization. So we recently developed new prompt optimization technologies which can leverage the existing prompt design strategies which can improve the performance of the prompt optimization. Okay, please go to the next slide. So this is the experimental results of our methods. So manual prompts. So this is
certain task. So the manual prompt only, the accuracy of the manual prompt only 39%, but by optimizing the input prompt, we can reach the accuracy to the 55%. So about 10% increase can be done by optimizing the input prompts. So the bottom of this slide show the optimized prompt. So this is a long sentence, but so let's think step by step first, and then read the question again. So some kinds of the sentence, blah, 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 blah. Then we ask the mathematical question, so the LLM can correctly answer the question. So we can find these system prompts by using LLM automatically. So please go to the next slide. Oh, this is I think the time is rich. So the next topic is model merging. So the model merging is to integrate the ability of multiple models into a single model. So for example, if we have a Japanese LLM and English math LLM, then we can combine, which means aggregate the weight parameters into a single model. So we can create the Japanese mathematical model. So this is a model merging. Please go to the next slide. So however, the story is similar with before. So there are several hyperparameters to be tuned by users for model merging. So optimizing these merging hyperparameters can improve the merging performance. So we can optimize how to combine LLMs to make better LLMs. So we can optimize this kind of hyperparameters by using black box optimization. So please go to the next slide. So I do not explain detail. So please go to the next slide. So this is the experimental results. So we can find better Chinese mathematical model by combining the Chinese language model and the English math model. So to optimize the hyperparameters, so we can improve the Chinese mathematical ability for a merged model. So please go to the next slide. So this is the last slide. So let me conclude my talk. So I share the experience and the idea regarding the automated machine learning. So one of the key technologies is a black box optimization. So so we have to optimize, or we have to tune the hyperparameters when we use a machine learning model, or even if we use large language models. So which can reduce the model size and which can improve the model performance. And I explained our techniques for the mixed variable optimization, and yes. So then I explained how LLM can contribute to AutoML research, and opposite side, so how AutoML research can contribute to LLM innovations. So I explained how can we use LLM for the future engineering, and I also explained how optimize the input prompt of the LLM and how optimize the model merging hyperparameters to improve the merging performance. So I think that even in the large language model era, we have to optimize, or you have to tune the usage of the LLM. So the AutoML can contribute the large language model and generative AI. Okay, so the time is coming. So that's all. So
Thank you very much. Okay, thank you. That was the excellent presentation. And I'm very surprising that you still remember our research about the embryo grading. We worked that around 1 year, right? And then published several times for the paper, journal, and book chapter with Mr. Freebird from the China. Okay, right now, in the audience, do you have any question? And kindly to raise your hand. And the online audience, you can write the question in the chat box. Okay, please. Thank you. Good morning, Mr. Shinichi Shirakawa. I'm sorry. Hey, thank you very much. Thank you. I'm to question your presentation. In the real application, when should we rely on auto ML is hyperparameter optimization or NAS instead of manual tuning by experienced ML engineer? Number two, how can LLM both benefit from auto ML, example from engineering model merging and contribute to auto ML with automated feature engineering or pipeline design? Thank you, Mr. Shinichi. Thank you. Okay, it's a great question, Professor Shirakawa. Please answer the question. Please answer. So, Okay. I feel too, so because echo is heavy. I'm sorry. Number one. Hyperparameter. So I think so when we should use automated techniques. So if we have enough computational budget or computational resource, we have to use hyperparameter tuning and automated technologies. But so the one problem is hyperparameter tuning or automated machine learning requires the computational resource because it requires a repeated model training. So how is this hyperparameters and how is this parameter? So it requires a lot of computational cost. So if we do not have such kind of the resource, we do not use automated machine learning. But so if we have enough computational resource, we should use hyperparameter tuning and automated machine learning. I think that any kind of the applications, so if we can use, we should use automated hyperparameter tuning. So can I answer the first question? How compare LLM about this agent for Quen, LLM, DeepSeek, yeah? How is compare this result your research? How compare about LLM, DeepSeek, Quen, Yes. Yeah, yes. How about this comparison about your research? I think that DeepSeek and the Quen is well designed and well trained. So, but our technology is not is orthogonal with such kind of model, and so even in the DeepSeek and the Quen, so we can use model merging or prompt optimization to improve the performance of the Quen and DeepSeeks. So we can
add on the existing LLM, so improve the usage of the DeepSeek and the Qwen. Okay. Yeah, thank you very much. Okay, any other question? Okay. Okay. I want to ask you, Prof. Shirakawa, in your view, as automate machine learning, AutoML, Yes. AutoML, many take over technical tasks. Yeah, in your slide. So many process make automate Yes. and train make automate. Hyperparameter automation is make automate. So my question is, what human capability is still matter in next decade? I mean, in 5 or 10 years in future. So your question is, so how go to the community? How what is still what human capability still matter in next decade, in 5 or 10 years in So future? What do you mean? Sorry, so I cannot hear. What human capability, Do you say the human capability of human? yeah, Human, okay. is still matter in next decade. Yeah. So I think that it depends on the task. So even now, as you know, the LLM can pass the university level exam. So yes, but of course, the LLM cannot create the. So it is arguable, but so the one important role of the human is making a new idea of the technology or thinking about deep things. So it cannot be automated, and it can be now. It cannot be done by the computer or the generative AI. But we can use LLM to make a research efficiently. So the human can concentrate to such kind of creative work by using the LLM. So I may not answer your question. So yes, by using LLM or the generative AI, human can create more creative technology or maybe innovative solutions. So we can collaborate with artificial intelligence in the near future, I think so. Okay. Okay. Okay, thank you. How about the student? Okay. Okay. Oh, there are 2 students. Hello, good morning, Prof. Shinichi Shirakawa. So let me introduce myself. My name is Alif Chandika Kurniawan, and I'm in 3rd year right now in my college. So I would like to ask you about this because it's really curious to
to talk about LLM. So the question is, in your presentation, you showed how LLMs can now assist AutoML through feature engineering, prompt optimization, and even guiding search strategies as LMS start maintain a balance between leveraging the LMS prior knowledge and assuring the system remains grounded in the actual data. And what kind of failure signals do you look for to detect when the LM is guiding the optimization in the wrong direction? Okay, let me repeat the question. So, what kind of failure signals do you look for to detect when the LLM is guiding the optimization in the wrong direction? What kind of failure signals? What kind of, what? What kind of failure signals? Failure. Failure signals. So if we give a failure signal, to Yeah. the, Failure signals do you look for to detect so when the LLM? what do you mean the failure signal? So which mean the Okay, so the LLM start shaping the auto ML process itself, right? And then okay, let me change the question. So how do we maintain a balance between leveraging the LLM's prior knowledge and ensuring the system remains grounded in the actual data? sorry, my hearing is bad. Okay, I'm sorry. This is about the shaping to the auto machine learning process. He wants to know about the failure signal to detect the element guiding the optimization. And what kind of failure signal to? The wrong signal. Yes, The wrong signal to looking for the detect for the optimization for the wrong So direction. that is a very good question. Maybe I think the current research do not consider to input such kind of failure signal or the wrong signal. So in general, so the AutoML technology or the LLM believe the input signal is correct and accurate. So that is I think that is a good point. So if user input and give the failure signal and the wrong signal, it may be accident. So I do not know the technology to detect such kind of the signal. So, but it can be a research point to be further investigated. So maybe it can be LLM or some kind of technology to detect and to ignore such kind of failure signal, to reject such kind of the insignificant information. So, but I don't know the solution right now, but it should be pursued to be investigated, I think so. So that is a very good point, I think. Okay. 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 The time is okay. So before, so you mentioned that you don't have any solution for that because there is no research. For that. Is it right? In my understanding. Yeah. So because there is no solution for that,
is there any research for looking for the solution to that problems? Is there any next research? To detect the failure signal. Yeah. Like, do you have the plan or? I don't know such kind of the specific research. It may exist, but I don't know. I'm sorry, so I cannot answer right now. Okay. I think in the research is maybe it's a different from the Indonesia and the Japan, because in Japan is the research is a little bit small field. So maybe a signal failure is not your field, because this is the field of the signal processing, I think. So maybe Professor Shirakawa did not work in the signal processing. Okay, thank you. Okay, thank you. Another one? Good morning, sir. Let me introduce myself. My name is Joshua, and I have a question for you. What are the two primary benefits that automated machine learning aim to realize to automating the trial and error process of setting hyperparameters and model architectures? It's about the how to tuning the hyperparameter and architecture for the automation machine learning. So how to optimize? How to tune the hyperparameter and also the architecture for the automation machine learning. So do you mean the how optimization technique to Yes, optimize? maybe. To optimize hyperparameter was a Yep. neural architecture. So Yep. we use the so this is so to optimize. So of course we use the optimization algorithms. So but that is called black box optimization. So I do not explain the detail. So let's imagine so we have so this architecture is good, and this architecture is not good, and this architecture is good. So then we can try the next evaluation from picking this good one and this good one. So we can generate the new solutions from the better solution previously evaluated. So then we create the new one and then evaluate. And if the new created solution is better, so then we modify this one. So this is the idea of the optimization of the black box optimization. So because we do not access the gradient information, we cannot use a differentiable or differentiation and the gradient. So we only use evaluation. So this is good, this is not good, this is very good, this is super good. So we can create the new solution by using the previously evaluated solution. So simply we can combine the better ones previously evaluated, so then we create a new ones. So we repeated this process. So this is the basic idea of the black box optimization. So, okay. Okay, in the chat Okay. box, we have the one question, please. Oh, okay, one question. Okay. It's okay? Okay. Thank you for Professor Shirakawa-san. I just curious for your research about LLM. As we know, we have a lot of language of the world. In your opinion, what kind of LLM that can adopt for every country? As we know,
every country race to develop locally LLM. Why and how to build in? So you mentioned about the local LLM. I just want to know about your opinion. The LLM that can adopt for every country in the world, because we have a lot of language in the world, such as like your research about the language of a model of math Chinese and language of Chinese. It's that locally LLM. In your opinion? So local LLM means so LLM for the Indonesian language, something like that? For... the local means that, yeah, okay. Yes. Not crowd, the Yes. local, okay. Yeah, I think the local LLM is needed in the current and the near future, I think. So because not all people want to upload the confidential information to the cloud. So if we do not know upload the data or prompt to the OpenAI or something like the company, so we have to use LLM in local. And even if we can use a local LLM in the IoT device or resource constraint device, so we can do a lot of things in the local. So and now is the computational cost of the LLM is very huge. So they need a lot of GPUs to respond quickly. If we reduce the model size and computational cost to calculate the inner calculation in the LLM, so we can implement the LLM to the mobilities and sensors. So if we can implement the LLM for local, so we can do many things, I think. And we can do not access the cloud, and we can do not upload the confidential information to the companies. So that is a very important direction, I think, to how to implement the LLM efficiently in the local device is a quite promising research direction, I think so. Okay, one more question from the online. Is this fine? Yeah. Is it fine? Yeah. How can I? Fine. One question from the online site. Okay. Oh, Professor Sirakawa, regarding to the CAT-CMA with margin method for the mixed variable optimization, have you tested its efficiency on time series forecasting models like LSTM or XGBoost, where hyperparameter sensitivity is usually very high compared to tabular data? Thank you. So the direct answer is no. I want to try. So if you have a time, please try to use our CAT-CMA with margin to optimize time series forecasting models. So maybe it includes, yes, continuous and categorical variables to be optimized. So I hope that our methods can work well. So I'm sorry, I do not try. Maybe I think that time series forecasting or time series data is a very difficult problem. So this is one promising applications. So please try. Thank you. Okay, if you have any question and you will want to know about it, you can send an email to Professor Yes. Sirakawa. And I still stay here
afternoon. So please, if you have a question, please contact me Okay. directly. He still stay in the Universitas Nasional until afternoon. Is it Yes, right? yeah. Yes. So if you want to ask about the machine learning, deep learning, how to tuning the hyperparameter, please come to him. Okay, thank you very much, Professor Sudakawa, Okay, thank you very much. for the inspiring presentation. And please Yes. give the appreciate for Professor Sirakawa. Thank you. Next, there was the handover of souvenir and plaque, as well as group photo with the moderator and keynote speaker. So we invited the Dean and the Vice Dean of FTKI, Dr. Agung Triyayudi, and Insinyur Enda Triesti Handayani to hand over the souvenir and plaque. Thank you. Thank you for the material, Professor Shinichi Shirakawa and the moderator, Miss Panca Dewi Pamungkasari, PhD. Please come back to your seat. Before we go to the next session, we apologize because yesterday, keynote speech 2, Mr. Denny Yulian, Magister Engineering, was unable to attend due to being hospitalized. Therefore, our conversation will be an online workshop at 1 p.m. Next, we will continue with keynote speech 4, Professor Yifan Chen. This session will be moderated by Mr. Filbert Hilman Juwono, PhD. Please welcome. Right, thank you very much. Am I audible? Can you hear me? Hello? Oh. All right, good morning, everyone. Good morning, Prof. Ivan. How are you? So we will have the fourth keynote speech session today. And the speaker is Professor Ivan Chen. So actually, he was my mentor, my supervisor, and I visited his university in, I think, 2013 in Shenzhen, right? Yeah, so he's expert in the biomedical and nanobio things. So let me read his biography. So Professor Ivan Chen is a distinguished professor at the University of Electronic Science and Technology of China, specializes in a cross-disciplinary blend of electrical and electronic engineering, biomedical engineering, and computer science. Educated at Nanyang Technological University, Singapore, he has held prestigious positions across top universities in China, New Zealand, the UK, and Singapore. An esteemed fellow of multiple engineering institutions, including Engineering New Zealand and Institution of Engineering and Technology, UK.
Dr. Chen also contributes as an editor to various IEEE journals. His innovative research spans in FIFO, computation, molecular communications, and electromagnetic biomedicine, supported by international grants and recognized in publications like IEEE Spectrum and the New Zealand Heralds. So the talk today is about the it's about IoT, right? And bio things, right? Yeah. So maybe Prof. Ivan. So okay, maybe you can share the screen. my screen. Yeah. Can you see my screen? Can you see my screen? Hello. Yes. Yeah. Yeah. Yes. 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 Can, So it's okay. Yeah. hello. Hello. Yes. Yeah. Yes. Okay. Yeah. We can see. Yeah. We so can see. I will start now. Yeah. Can I start now? Hello. Hello, Prof. Ivan. Yes. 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 Can you hear me? Yes. Can I start now? Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes. Okay. Please. Sorry, because of my teaching, I can't attend the conference personally. But anyway, it's my great pleasure to be here and to deliver a talk on computational nanobiosensing, which is a research area we have been working on over the past 8 years. Anyway, thank you, Philbert, also for introducing me. All right, so I will start my presentation. Okay, we will start with the research background, followed by the research gaps, methodologies, and conclusions. Right. Now let's start with research background about the existing nanobiosensing strategies. We first look at the tumor growth process. We know that when tumor is in the range of number of cells in the range of 10 to about 0 to 10 to about 3 is in a subclinical phase. Then we'll follow by the early stage, mid-term, and also advanced, right? So if in terms of the tumor stage, it starts from normal stage to malignant to invisible period and also finally to the visible period. Now it's very important to detect tumor at early stage. If the tumors are detected at early stage, the survival rate is more than 90%. Otherwise, it can be less than 20%, right? So let's look at some existing strategies of nanobiosensing techniques. The first is imaging-based nanobiosensing. Now, there are many different existing imaging techniques like ultrasound, CT, MRI, PET, and so on. So the main issues of these kind of imaging techniques is because spatial resolution, right? All these imaging modalities, they are constrained by the imaging resolution. For example, in a range of several sub-millimeters to a few millimeters, right? So to solve this spatial resolution problem, researchers also proposed the nanoparticle-based nanobiosensing. Nanoparticle-based biosensing, all right. So this one shows the tumor microenvironment with the tumor vasculature. And then due to the so-called enhanced permeability and retention effect, the EPR effect. So when the nanoparticles arrive in the tumor microenvironment, they will be retained by the tumor. So in that way, we can use this contrast imaging, try to observe the tumor. The main problem of this is the nanoparticles have to arrive in the blood vessel, in the tumor through blood vessel circulation system. And the blood vessel length is as long as 176,000 kilometers, right? So if we consider this as a computational problem, it's actually a brute force search in a highly complex vascular network, which is slow and ineffective, right? Now the research review paper in Nature shows that a median value of 0.7% of the dose of nanoparticles reach the tumor, and this percentage has not improved over the past 10 years. Okay, so the efficiency is very low. Now to solve this problem, because nanoparticles, they are passive,
the researchers also proposed the active nanorobots. So this is an early concept of nanorobot, which was published in 1988, right? Now today, of course, the nanorobots have evolved over multiple areas. It can be used for the different type of control strategies, different functionalization of the material properties, different sensing mechanisms, and various applications. Right. So in about 10 years ago, we talked about the functional elements of nanorobot. So we believe that there are about 6 fundamental nano functional elements: a steering wheel to steer the direction of nanorobot, a navigator to locate the nanorobot, nanoload, which can be used like contrast agents or drug molecules, and a fuel to power up nanorobot, a propeller to move the nanorobot forward, and also a sensor as an interface between nanorobot and the environment. So we also established a one-to-one correspondence between this model and example, for example, functional elements of MTB, magnetotactic bacteria. So it's type of a bacterial nanorobot. All right. So this is an example of this MTB. This figure shows the microscopic image of MTB, right? And this figure B shows also a microscopic image of MTB targeted in the tumor region. And this one is the electron micrograph of this bacteria nanorobot. So you can see that the shape is spherical, and there is a magnetosome which can be controlled by the magnetic field. And there is 2 fragile bundles, to move the nanorobot forward. Now this D and E actually shows how nanorobots can be tracked by using MRI, for example. Okay, so our collaborator published a paper about 9 years ago in Nature Nanotechnology, Professor Martel from Canada. So he shows that by using an MRI system to control MTB, this bacteria, using a magnetic field to target a tumor. So you can see that originally the bacteria, that's the original amount, and this bar shows the bacteria using a magnetic field. And this one shows the brute force search, like using circulation system. So the efficiency can be improved by 5 to 10 times, right? So it's very efficient. Unfortunately, there is a major issue of so-called chicken or egg dilemma, okay? Because in order to do the targeting, in order to generate field, we need to know the location of the tumor. But our purpose actually is to detect the location of tumor. So in other words, there is no location of tumor, and how are we able to generate field to guide the movement of nanorobot to detect the tumor? So that's why I call a chicken or egg dilemma. Right, so this is another example of nano swimmer we have done in Southern University of Science and Technology in Shenzhen. Basically, we use a Janus particle as a nanorobot to move in this kind of highly complex system. And similarly, this type of nanorobot also face the same problem of chicken or egg dilemma. Okay, now let's look at the research gaps after this introduction. First, in terms of existing strategies, imaging-based technology face a problem of resolution. Nanoparticle-based strategy face a problem of systemic circulation, and nanorobot-based system face the problem of chicken or egg causality dilemma. So in view of this, we propose a new framework we call computational nanobiosensing, using the strategy what I call sensing by learning. Okay, so let's look at what is sensing by learning. First, we know that the early cancer cannot be detected by using traditional medical imaging techniques. But we know that early cancer can cause in vivo microenvironmental change, right? So this change will induce what I call a biological gradient field. So I'm going to talk about this at a later stage. And together with different types of smart nanosystem, for example, externally manipulable or autonomous or hybrid systems, then we can perform what I call in vivo computation, right? So in that way, we can achieve nanobiosensing. So that's why I call it sensing by learning. The nanorobots try to learn from the environment, learn from the biological gradient field, and performing an intelligent searching of nanorobots. Okay, so that's a general background. Now let's look at the key methodologies.
First, we talk about this manipulable in vivo computation. So in other words, nanorobots can be externally controlled. We look at the building block of this framework. Okay. Now, in terms of manipulable in vivo computation, MIVC, there are two fundamental blocks. The first is manipulable smart nanosystem, and the second one is biological gradient field, BGF. Now let's first look at this so-called externally manipulable smart nanosystem. Right. Earlier on, I talked about the engineered nanorobot, which has the advantage of controllable, trackable, minimal systemic exposure, shortest physiological path. But the problem is it requires prior knowledge of tumor location. Now, in terms of traditional smart nanosystem, they have all the disadvantages, but on the other hand, they doesn't require prior knowledge of tumor location. So our idea is we combine these two systems and to achieve this what I call externally manipulable smart nanosystem, where the nanorobots can be guided by this biological gradient to arrive at the tumor. Right. So that's why I call this type of system as externally manipulable smart nanosystem. Now, the second key building block is tumor-induced biological gradient field. Okay, for example, these are some of the results published about 10 years ago in PNAS. So it shows that smart nanosystems can be responsive to the local environment. For example, it can be responsive to redox, pH, enzyme, and so on. Right. So all these sort of things will create a biological gradient around the tumor. So we have also done some console simulation. We generate a tumor and we try to analyze the oxygen concentration around the tumor. And from this figure, it can be shown that there is actually a gradient of oxygen concentration around the tumor. So this minimum point is the location of tumor. So as the distance between the area, the location, getting further away from the tumor, the oxygen concentration increases. So that's why if the nanorobot is able to analyze and learn from the oxygen gradient, for example, then of course it's possible now for nanorobot to move towards tumor efficiently. Okay. So one of the main issues is how are we able to estimate this biological gradient? So we propose a strategy called sensing by seeing, or seeing is sensing. So suppose these nanorobots or nanoparticles, they are injected into bloodstream under diffusion. So distribution of this nano swimmer swan is used to detect the change in blood viscosity, which is one type of biological gradient field. So if the swan diffused, then we can generate a field to re-aggregate all these nanoparticles and perform the next level of sensing. So our result shows that the diffusion patterns of nanoparticles are strongly correlated with the blood viscosity. So therefore, we can actually use this pattern, the characteristics, the properties of this pattern, to detect the blood viscosity. So that's why I call sensing by seeing. Whatever we observed about our patterns actually tells us about the biological environment. Okay, so that's the first building block. Now let's look at the formulation of the problem formulation. Essentially, we try to describe nanobiosensing problem as an optimization problem. So minimization or maximization, for example. Now in this formulation, A represents computational agent, which is nanorobot. D is the domain, which represents high-risk tissue region. Now this function F, okay, F is the externally measurable objective function. So if from optimization point of view, this F function is the biological landscape for optimization. Now FA here is the apparent objective function measured through this agent A, and FT is the true function, okay? Because the agent, the presence of nanorobot will change the underlying biological gradient. So that's why you introduce FD. FD is the disturbance, right? Now, ideal case, we need to generate a correction factor FC to counter-react to FD, right? So, okay, so that's a general formulation. So in other words, we try to describe this nanobiosensing as a minimization or maximization problem. So we create an analogy between nanobiosensing and optimization. So in nanobiosensing, we have the biological gradient field estimation and the nanorobot actuation.
Now, in terms of optimization, we have a solution evaluation and solution adjustment. So there's a one-to-one correspondence. But of course, there's a very important difference, physical constraint. In nanobiosensing, the nanorobot will face constraints of unintended actuation, quantization error, steering error, positioning error, lifespan and speed, and so on. I'm going to talk about this later. So, under considering these physical constraints, we can formulate the problem either as an AI-embodied smart tumor targeting or as a constraint mathematical optimization. Now, in terms of the targeting strategy development, we have two approaches or two directions. The first direction, we can directly transfer the existing optimization methods to nanobiosensing, or otherwise we can revisit these methods and propose our new strategies. Okay. So this is the general problem formulation. Now let's look at the system model. Okay, system model. This model, actually, we proposed about this also about 9 years ago. We consider a cross-scale Internet of bio-nano things. So we have a macro unit. A macro unit consists of a tracking module, which use an imaging platform to monitor nanorobots. And there is also a control module, which use a traditional method to control nanorobots. Now there's an in-messaging interface, IMI, which converts signals used by macro unit into commands, so to which nanorobots can respond. And there's also, of course, an out-messaging interface, which converts swarm patterns to externally detectable message. For example, I mentioned about sensing by scene in my early slide, right? Okay. Now the second important models are propagation models. So we consider, for example, fractal-based random walk model of nanorobots in large-scale capillaries, large-scale blood vessels. Now we also consider fractal-based multi-physics models when they are both artery and vein and capillary. And of course, we also consider inversion percoloration if we are focused on the capillaries, right? Other models such as multi-layer inversion percoloration, because sometimes the tumor boundaries, they are blurred, so they don't have a clear boundary. So we need to have a multi-layered inversion percoloration design. So we also look into different tumor growth stages and three-dimensional models, okay, for the blood vessels, right? Okay, so that's the system model. Now let's look at the physical constraint. As what I mentioned earlier, physical constraint. So there are 5 fundamental physical constraints here. And the first physical constraint is what I call unintended actuation. All right, because due to the constraint of current technology, when we generate a magnetic field, right, all the nanorobots will be maneuvered to the same direction at the same time. It's very different from optimization, mathematical optimization. In mass optimization, we can control each agent individually, simultaneously, no problem at all. But for nanorobot, if we just want to move one of them, and all the others will be moved, unintentionally. So let's try, we propose what I call time division multiplexing, TDM. So we consider 2 different types of TDM protocols, TDM1 and TDM2. So in the first case, we have start with intent actuating of one of the agent, followed by the tracking for this agent, and then followed by the imaging, actuating of the second agent, and followed by the tracking, and so on and so forth. So that's the first protocol. Now in the second protocol, each nanorobot is operate in IA mode, right? Imaging and actuating, imaging and actuating of agent 2, and so on. And finally, there's a common tracking mode, right? So these are 2 different types of protocols. All right, so that's the second constraint. Now the third constraint is quantization and steering errors, because we know that blood viscosity, blood vessels, they are not continuous. The space is discretized, right? Just like how these nanorobots are moving in this kind of discretized space. And which will introduce the quantization errors for the position, and also the steering errors. The actual angle of movement will be different from the steering angle, right? Now, positioning error. So that's an example. For example, we are trying to do locating nanoparticles in breast phantom. This is a breast phantom we designed. When we are trying to do a contrast-enhanced medical imaging. And we found that as the signal-to-noise ratio decreases
the positioning error increases, right? So in other words, when you are trying to observe the nanorobots, there will always be locating errors. Now, what's the finite lifespan speed? That's the last constraint I'm going to talk about. It includes diffusion. Nanorobots, they will diffuse in the environment, and once it diffuses, it will cannot be reaggregated. There's a branching because the blood vessels, they are bifurcating. So sometimes nanorobot will move to the wrong branch and can never come back. And there's also a lifespan because, for example, like MTB, the bacterial nanorobot, it will lose the livability in the blood, right? So these are some of the mechanisms. And of course, the speed will also change, will reduce, right? Okay, now let's, because due to time constraint, I'll not really look into great details. I'll just skim through some of the key strategies we have developed. The first is what I call gradient descent inspired. So we establish a one-to-one correspondence between gradient descent, right, and the nanobiosensing, okay, GD inspired MIVC. So in this case, the global maximum corresponds to the tumor. The gradient in this gradient descent corresponds to the BGF, biological gradient field. And the natural gas, the gas, each individual gas corresponds to the nanorobot. Okay. So in this way, we can perform the estimation of gradient and updating of position. Right, again, due to kind of constraint, I'm not going into the technical details. All right. So there are different ways to estimate the gradient and update the position. Depends on the time multiplexing protocols. Okay. Now, at this moment, there is no recognized biological gradient field or biological landscape. So we use some of the representative landscape as example to analyze, to study our algorithms. So we consider sphere function, Matthias function, and Eason function, with different levels of complexity. And we consider multi-layer tumor vasculature, tumor vessel model. And these are some of the results, right? So in summary, I quickly go to summary. Our approach successfully detects the tumor, as you can see in these black lines here. But blue force search corresponds to the conventional systemic circulation, fails, right? And gradient estimate during for this TDM2 is less accurate. So therefore, the second time multiplexing protocol will have more divergent path. So that's some of the key conclusion. And our results found that by introducing intelligence to the nanobiosensing process, it achieves much better performance compared to brute force search, right? For example, brute force is 58%, and the MIVC is close to 90%. Okay, and in terms of the targeting efficiency, brute force is only 32%, and intelligence-based approach is 78%, right, for sphere function, right? Okay, so, and on the other hand, another conclusion is TDM1, the first protocol yields better performance than the second one. Now, we also propose different strategies to alleviate these physical constraints. For example, to solve the problem of unidirectional magnetic field, we propose a multi-estimate fusion. Okay, so we consider different types of MEF, leader-based, weight-based, and geolocation-based. Now, for the finite lifespan, we propose memory-driven gradient descent. Basically, we add memory in the past time steps for faster detection. Because once you detect fast, of course, even within a shorter lifespan, the nanobiosensing can still be achieved. Okay, so I will skip this part. If you are interested, we can have further discussion at a later stage. Okay. Now, we also look into the gradient descent inspired tumor nanobiosensing for testicle geometry vasculature, because we know that blood vessels, they are discretized, right? So it's very important to consider the direction of these blood vessels, the orientation of blood vessels. So in that case, we consider we propose what I call a coordinate gradient descent. So we consider the X and Y coordinate of blood vessels to improve the targeting efficiency. So these are some of the examples. These are the discretized objective functions we have considered, and these are some of the results. And we found that CGD, coordinate gradient descent, detects the tumor, whereas brute force and traditional gradient descent fail to do so. Okay. So you can see that that's how, if we consider coordinate the trajectory of this nanorobot. So
So we first go horizontally to the right and then go upwards, right? So which can arrive at a tumor much faster compared to, and much more efficient compared to a traditional gradient design. Okay, these are some of the performance. Okay, now the second main framework under this manipulable in vivo computation is evolutionary algorithm inspired. Okay, so in this case, for example, we know that for EA, different agents, they learn from each other and learn from the best, for example, and eventually they can swarm around the optimal location. So given this, we establish a one-to-one correspondence analogy between EA and MIVC, okay, how the nanorobot will swarm around the cancer when the gradient of the biological gradient field is not so clear. Now, some examples, we consider, for example, PSO-inspired MIVC. I mean, particle swarm optimization is a very classical EA approach, so I will not look into details of this one. Some examples, we consider various objective functions, spherical function, arctic function, and rastream function, and single-layer tumor vasculature, and these are some of the results. So we found that PSO-inspired MIVC detects the tumor with some nanorobots swarming around the tumor, whereas blue force search, for example, all these red crosses fails. Right. Ideal PSO without any physical constraints, of course, achieves the best performance for the ideal case, but that's ideal case. Now, in real case, the sensing performance will deteriorate when the landscape becomes more complex. Right. Okay, these are some results. Essentially, what I want to share is PSO-inspired MIVC achieves much better performance than blue force search. Right. So sometimes it can be 10 times, 5 to 10 times improvement. Now, we also look into gravitational search algorithm inspired MIVC. This is GSA is another type of evolution algorithm because we modify it and consider all these physical constraints, right? And we propose what I call autokinetic GSA for unintended actuation. Okay, because there are different strategies. We know that all the nanorobots have to control at the same time. So we can either use the sequential strategy we taught earlier. Remember that 2 time multiplexing protocols, TDN1 and TDN2. So we can do in the same thing. We operate each agent sequentially. That's one approach. Another approach is we can consider a different priority. For example, in terms of weak priority, the whole group learn from the weakest agent. All right. So in other words, if you imagine you have a class of students, right? So you have to use the same textbook for all the students. Now, weak priority means you choose the textbook that's suitable to the worst student in your class. Strong priority means you choose a textbook that's best for the best student. And random priority means you just choose randomly out of all the possible students, possible levels. Okay. Now we look into different. These are some examples. We consider different objective functions and single-layer tumor vessels, and these are some of the results. We found that weak priority strategy achieves the best. So which is different from our common sense, our direct intuition, right? Actually, the best way is to cater to the weakest of the class. Okay, that will give you the best performance. Okay. Now also look into the trade-off between actuation and estimation. Remember, in the nano biosensing, there is one stage for move the nanorobot, which is actuation. There is another stage to estimate the biological gradient field. Okay, so each of them will take some resources in terms of time and controlling effort. So that's why we consider different type of possible balance between these two. How much time we need to spend for the actuating and how much time we spend for the tracking. And we consider different strategies, the so-called tension relaxation strategy, where actuation approximately equal to estimation, or T-biased, where more resources is given for actuation, or R-biased, where more resources given for estimation. So work-life balance, consider tension, actuation is the work, and estimation is life. So which one is the best? Now these are some of the examples, and our results shows that TR strategy, tension relaxation strategy, achieves the best performance. Right. Okay, we also look into the multifocal tumor sensing. So consider the multimodal optimization, right? So there are multiple optimums, so which is analogs to tumors with multifocal tumors, right?
So the idea is we can perform sequential niching. The meaning of sequential niching is we can detect one of the tumor, okay, then we modify artificially the biological gradient field and push all the agents to the second tumor, and then after that we can modify again and to the third tumor, and so on and so forth. Okay, so that's what we call a sequential niching approach. Okay, now these are some of the results. You can see how these 3 tumors, they are detected one by one by using the proposed niching strategy. Okay, so also consider a dynamic in vivo computation when the biological gradient field is time varying. We consider swarm-based learning and individual-based learning. And we consider 3-dimensional tumor vasculatures and some of the results here. So anyway, I'll skip through. And we also consider the exploitation and exploration strategies for performance enhancement of this IVC. Right. So we propose 2 behavior, the collaboration behavior and the competition behavior of nanoswimmers. Okay, these are some of the results, which shows that by using just now the performance enhancement, the ETA, the detection efficiency, can be much improved compared to the traditional approach. Okay, so we also look into co-associated biological gradient field, because in our biological environment, often we have multiple biological gradient field. For example, sometimes it's oxygen concentration, sometimes it's pH value, sometimes it's enzyme. So that's why we can use the AI algorithm to select the best biological gradient field and then to perform the follow-up optimization. Okay, so this is we propose what we call visionary net, AI net for a network for BGF selection and some of the results. Okay, so this one shows the performance improvement by using the BGF selector. Now, here is the experimental platform. We use the Janus nanoparticles, and this one is the control systems, computer, and also the imaging tracking system. So some of the results, for example, for the unifocal tumor detection, and this one shows the example for multifocal tumor detection. All right. Okay, so due to time constraint, I will not go into details of the other 2 main framework. One is about autonomous in vivo computation, which try to alleviate the limitations of MIVC. So we propose autonomous IVC. So basically means all these nanorobots, they try to learn from each other, cooperate from each other to detect a tumor autonomously. So in this case, we don't really need an external magnetic field to control and guide that. Okay. And these are some of the principles of AIVC and the analogy between multi-agent system and autonomous IVC. Okay. And the key procedures, right, and results. Okay. So we show these are some of the results, how the nanorobots can move autonomously in a highly complex network with a lot of obstacles. Okay. And the last one, okay, these are different types of AIVC. Okay, I will skip through due to a constraint. Right. Okay, and the last one is about hybrid IVC, hybrid in vivo computation, which essentially try to combine the advantages of MIVC and the AIVC. So essentially we introduce 2 phases. The first phase is autonomous phase, and the second phase is the controlled phase or reinforcement phase, right? To combine the advantages of manipulable system and the autonomous system as shown in this green box. Okay, so these are some of the operating principles of hybrid IVC and some of the results. You can see how these nanorobots can move. This one is a static obstacle. You can see that sometimes the nanorobot, they can suddenly jump. So that's because, like I mentioned, hybrid IVC, there are 2 phases. In one phase is autonomous phase, which moves slowly, but autonomously. And the other phase is under the guidance of a field, which moves faster, yeah, but it requires a field. Okay, so these are some of the simulation results, okay, and performance. Okay, now I will conclude my presentation. We have proposed a new framework
called computational nanobiosensing, CONA, which can promise to increase probability of tumor sensing, improve accumulation of drug, shortest possible physiological loops, and minimal systemic exposure. Future works, we try to develop more biologically realistic landscapes. Okay, for now we are using classical optimization landscapes, but now we are trying to build a database for biologically realistic landscapes. Design and manufacturing of our framework-oriented nanorobots, in vitro and in vivo experiments, and other advanced strategies. So I would like to thank my PhD students, Xiaolong. His PhD is focused on manipulable IVC. Dr. Muhammad Ali, his research focused on autonomous IVC and hybrid IVC. And my postdoc, Dr. Yue Shun, focused on estimation of biological gradient field. Now, in conclusion, nature's blueprints have inspired exciting new fields of science, such as biologically inspired computing. So it will be just as stimulating to look the other way by exploiting computing strategies for bionanomedicine. So with this, I will conclude my presentation, and thank you very much. Yeah. All right, thank you very much, Prof. Ivan. It's very... sorry, Philip. Yeah. Sorry, Philip. Because I have an appointment, in another maybe 20 minutes time. So that's why, unfortunately, I can't take questions at this moment. Okay. Sorry about that. Yeah, No due to the delay. So if there are any questions from the audience, offline audience or online audience, please help to consolidate their questions and send to me. I will try to address them offline. Okay, sure. Thank you very much. Yeah, I'm very sorry about that. Yeah, because no problem, Prof. Ivan. Yeah, thank you very much for the talk. Okay. Yeah. Yeah, thank See you very much, bye-bye. and have a nice day. Thank you. Enjoy the conference. Yeah, bye for now. Okay, thank you. Bye-bye. So I return back to the MC. If you have any questions, just let me know later on through the committee member for Prof. Ivan's presentation, and then we will try our best to convey the questions to him. So I return back to MC. Apakah ada yang ingin bertanya? Anybody have a question? Atau nih? Sepertinya tidak ada yang ingin bertanya, Pak. Okay, so thank you very much, and then I return back to MC. Then maybe we can start the parallel session, right? Thank you for the material, Professor Yifan Chen, and the moderator, Mr. Philbert Hirman Juwana, PhD. Please come back to your seat. This session we will inform you about parallel session 3. For parallel session 3 will be held at 10:15 to 12 with the room A, B, C, D, E. Oke, baik, untuk mahasiswa di sini silakan coffee break 10 menit, lalu silakan kembali ke tempat duduknya masing-masing. Iya, workshop. Tadi udah saya umumin, Bu. Oke. Tapi ini para peserta pada ikut kan, Bu? Iya. Silakan jika sudah mengambil coffee break-nya silakan duduk kembali ya. Karena akan ada parallel session setelah ini, silakan disimak.
Silakan Bapak Ibu moderator untuk ke ruangnya masing-masing.
Bagi teman-teman yang mahasiswa yang udah dapat makanan boleh duduk ya karena sesinya akan segera dimulai. Next, we will continue with invited speaker 3, Dr. Fauzia. This session will be moderated by Insinyur Asrul Sani, PhD. Please welcome. Okay, thank you, MC. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, all distinguished ladies and gentlemen. It is an honor for me to open this session and welcome all participants to our international conference. Today, we are privileged to have a remarkable speaker whose dedication to research and education continues inspiring many of us. Allow me to introduce Dr. Fazia. She is from Universitas Nasional. She is a strong and resilient academic whom I personally know, highly committed colleague. Yeah, we are work together in lecture in Master of Information Technology program in Universitas Nasional. Dr. Fauzia always demonstrated exceptional professional, patient, intellectual rigor. She is not only an outstanding lecturer, but a highly productive researchers with numerous publications that contribute a significant field of machine learning, digital image processing, and intelligent system. Yeah. Today, Dr. Fauzia will present her research field. The title is Performance Evaluation of Feature Extraction and the Influence of Out and Cross-Validation Schemes on the Classification Accuracy Digital Image-Based Gesture Recognition. I think her presentation will provide value insight into how different feature extraction technique and validation strategies. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to welcome Dr. Fauzia deliver her presentation. Dr. Fauzia, the time is yours. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Mr. Asrul, PhD. Good afternoon, college, and all participants in Zoom and in auditorium. It is an honor to be invited me as a speaker in this session. Thank you for the opportunity to share and learn together today. I would like to express my gratitude to the organizing committee for inviting me and giving me the opportunity to speak today.
My name is Fauzia, and I'm affiliate from Universitas Nasional, focused on machine learning, artificial intelligence, and computer vision. Today, I will be present a topic of title Performance Evaluation of Feature Extraction to the Influence, Hold All, and Cross-Validation Scheme on the strategic for image digital based gesture recognition. This topic is important because digital image and feature extraction performance validation strategies greatly influence the accuracy of gesture recognition system. Proper evaluation leads to more reliable and effective digital image-based gesture classification. Permission to share my screen, all participants to see my screen. Clear my screen, Mr. Asel. You will share, Dr. Fauzia, your own. Okay, thank you. Okay, this topic is performance evaluation of feature extraction and the influence, hot or and cross validation scheme on the classification accuracy of digital image-based gesture recognition. Okay, background from this research. Number one is hand gesture recognition is a crucial component of a modern in human Dr. Fauzia, your voice, I not hear you. hear my voice, Mr. Asrul? Yeah, I can Okay. hear. Many vision-based gesture studies still face challenges in accurate segmentation and contradiction, representing gesture shape reliable and ensuring robustness in dynamic or noisy environment. Okay, the system performance depend on number one is quality of video acquisition, relevance and robust of extracts feature, and appropriate of classification and validation approach. Free mention codes is widely used as an efficient contour-based description for hand shape representation. And classical model is a random forest, SVM, naive Bayes, decision tree, and neural network are commonly used for gesture classification. My presentation is divided into three parts. The first part explains the performance of the feature extraction methods. And the second part discuss how different validation schemes
70 and 30, 80 and 20 hold out, and 10-fold cross-validation effect, accuracy and model stabil. The third part present the classification accuracy result and the overall system evaluation, highlight which a model perform best and why. Okay, the number one is feature extraction. This research used Freeman chain code as the primary contour-based feature descriptor for representing hand gesture shape. The chain code captures directional transition along the hand boundary and making it effective for shape representation. Each video is converted into the individual frame and undergoes a complete pre-processing pipeline, including background subtraction, morphological, binarization, and counter extraction to ensure that the hand silhouette is clean and noise-free. The detect contour is then transformed into a histogram-based chain code feature vector, summarizing the frequency of directional movement. This representation provides a compact and discriminative description of range of motion-based gesture shapes. The chain code histogram method demonstrates several strengths. It is a computational efficient, robust to variation in hand size, and well for representing directional movement, pattern in range of motion gesture. However, its performance remains sensitive to noise, especially when pre-processing is insufficient or segmentation artifact remain in the contour. The detect contour is then transformed into a histogram-based chain code feature vector. Summarize the frequency of directional movement. This representation provides a compact and discriminative description of range of motion-based gesture shape. Using this vector, six classification algorithm, random forest, superfactor machine, decision tree, naive bias, backpropagation neural network, and radial base function neural network were compared to evaluate their performance. Number two is a holdout and cross-validation scheme. The impact holdout and cross-validation scheme. The study evaluates three validation schemes: holdout 30 and 30, holdout 80 and 20, and stratified 10-fold cross-validation to investigate how different data partitioning strategies influence accuracy, precision, recall, advanced score, and model stabil. The holdout method is simple and fast, but is more susceptible to performance for fluctuation because results depend heavily on how the data is split, especially with relatively small data set. Overall, the finding demonstrate that validation strategy significant influence classification outcome, and cross-validation is the most reliable method for performance evaluation in gesture recognition system. Okay, number two is classification accuracy and system evaluation. In the classification model for this research is six classification with naive bias, decision tree, random forest, superfactor machine, backpropagation neural network, and radial base function neural network were evaluated using chain code histogram feature extraction from range of motion
base gesture image. Research gap from this research, number one is a lack of systematic comparison, accuracy metric, precision, recall F1 score between whole-out validation and keyfold cross-validation in gesture recognition. Limited evaluation of model stability, especially for random forest, SVM, naive Bayes, decision tree, radial base function neural network, and backpropagation neural network when applied to change histogram feature. In empirical study, comparing robust between different whole-out and cross-validation using the same gesture dataset. How validation strategy influence bias, variance, and generalization ability in range of motion-based gesture recognition. Research methods for this research: video acquisition and extract video into frame and then pre-processing image, backpropagation, neural network for model, radial base function for model, and six the other algorithm. The feature extraction using free-band chain code, and then the extracts from the image using for the histogram feature extraction, and model evaluation is have a cross validation and whole out and keyfold 10, and evaluating for the research to make best result and get the performance of optimal. The study used a quantitative experimental design evaluates how different validation scheme influence the performance of 6 machine learning in classify hand gesture recognition on Freeman chain code feature. The number one is data collection and pre-processing, which hand movement videos were recording and convert to frame. Pre-processing step include background subtraction, noise removal using morphological binarization, and contour extraction. The clean contour of each hand gesture was transformed into histogram-based Freeman chain code feature and classification model with 6 algorithms. And then is a research with 6 algorithm: naive Bayes, decision tree, random forest, SVM, backpropagation neural network, and radial base function neural network. It's look, a random forest is higher accuracy. And precision, recall, and F1 score for a 6 algorithm, the random forest is a highest accuracy. For this research, have a key findings. Number one is random forest is the highest accuracy in 87.35% and demonstrate the most stable performance with the lowest deviation. And SVM ranks second, confirmed that the feature space in a nonlinear and benefit from kernel-based learning. Neural network models show moderate performance and more sensitive to parameter tuning. And cross-validation consistent produce higher and more stable accuracy compared with whole-out. In a precision, recall, and F1 score, random forest is assigned for the best F1 score
is 0.87 followed by supervector machine. In the model where with nonlinear decision boundaries perform better for range of motion gesture safe. The combination of a chain code histogram feature and robust validation strategies significantly improve classification performance. And then random forest is the most effective classifier for a range of motion-based gesture recognition. And tenfold cross-validation is the best strategy for unbiased evaluation. And then advantages of the random forest approach. Number one, effectively capture complex nonlinear decision boundaries to minor class imbalance and stable across divergence data split ratio. For this research have a limitation. Number one is small data set. A neural network is sensitive to hyperparameter tuning and single subject data like participant and no temporal variation in gesture sequence. For this research can be implementation, the application is stroke rehabilitation, gesture control interface, IoT driven human computer interface, and ergonomic monitoring. For the research contribution, a complete real-time video-based gesture processing pipeline, a comprehensive comparative analysis of 6 algorithms across 3 validation, and empirical evidence for validation method selection. For the future work, future research should incorporate full sequence temporal model using CNN, RNN, or GNN architecture and expand the datasets to include multiple user, varied light condition, and more dynamic gesture sequence to improve overall generalization. Okay, thank you, Mr. Asrul. That is my team. Okay, thank you, Dr. Fau. Thank you for your explanation. Please applause to Dr. Fauzia. I think this is a type of research that maybe researchers can be also conduct, and you may ask to discuss with Dr. Fau about how to carry out and how to process the data involved. Yeah. I will only allow 2 questions for you. Maybe the participant can, if you have any question, please fill raise hand. In the outside, you can comment directly, maybe. There is no question, Dr. Fau. In the Zoom? Apakah ada yang ingin bertanya?
Okay. In I this. think there are no further questions. Okay. Okay, thank you, Dr. Fau, for you explain about your research. And due time constraint, we would like to process in parallel group, right? Thank you, Dr. Fauzia. Thank you, participant. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for Dr. Fauzia and the moderator, Insinyur Asrul Asani, PhD. Check. Okay, this session will inform you about parallel session 3. For parallel session 3 will be held at 11 to 15 with a room A, B, C, D, E. We kindly request all moderator, presenter, and participant to proceed to their assigned rooms. Thank you.
menjadi tempat pendidikan yang dipercaya mulai dari tahun 1949, Universitas Nasional telah berkembang menjadi salah satu universitas swasta terbaik dan smart campus. Berlokasi di Jakarta Selatan menjadikan Universitas Nasional menjadi tempat pendidikan yang dipercaya mulai dari tahun 1949, Universitas Nasional telah berkembang menjadi salah satu universitas swasta terbaik dan smart campus. Berlokasi di Jakarta Selatan menjadikan Universitas Nasional sebagai kampus dengan lokasi yang strategis. Dirintis oleh para pejuang kemerdekaan, pada Disnatalis ke-10, Presiden pertama Republik Indonesia, Bapak Insinyur Soekarno menganugerahkan Universitas Nasional sebagai kampus perjuangan. Dipimpin oleh Sultan Takdir Ali Syabana, Universitas Nasional yang didirikan pada 15 Oktober 1949 turut berdedikasi dalam upaya mencerdaskan bangsa dan pergerakan kemerdekaan. Saat ini, Universitas Nasional memiliki 3 buah kampus, antara lain Kampus Utama Pejaten, Kampus Pusat Laboratorium Bambu Kuning, serta Menara Universitas Nasional. Terdapat 9 fakultas dengan 23 program studi untuk jenjang S1, 6 program studi untuk jenjang S2, 1 program studi untuk jenjang S3, dan 2 program studi untuk jenjang pendidikan profesi. Universitas Nasional telah menerapkan pendidikan berbasis online dengan metode blended learning pada setiap mahasiswa. Setiap mahasiswa yang menempuh pendidikan di Universitas Nasional dapat secara mudah melakukan perkuliahan tanpa harus datang ke kampus. Seiring perkembangan zaman, Universitas Nasional menerapkan sistem pendaftaran untuk mahasiswa baru yang dapat dilakukan secara online melalui website. Untuk dapat mencetak lulusan yang memiliki kemampuan di era revolusi industri 4.0, Universitas Nasional telah banyak memiliki prestasi serta kerjasama antar perguruan tinggi dan beberapa lembaga di tingkat internasional. Universitas Nasional juga memiliki sarana dan prasarana serta laboratorium guna mendukung sivitas akademika agar selalu mengikuti kemajuan zaman. Kegiatan mahasiswa yang ada di Universitas Nasional sangat beragam. Begitu juga dengan prestasi mahasiswa yang diraih dalam ajang tingkat daerah maupun tingkat nasional serta internasional. Hal ini terlihat dari kepercayaan perguruan tinggi dan lembaga asing untuk menjalin kerjasama dengan Universitas Nasional. Melalui pertukaran mahasiswa dan dosen, pemberian beasiswa, penelitian, dan pengabdian kepada masyarakat yang dilakukan bersama,
serta meningkatkan kompetitif adventif dengan membentuk kompetisi lulusan universitas nasional agar memiliki daya saing yang tinggi dan dapat bersaing dengan lulusan global, baik di tingkat nasional maupun internasional. Selamat datang di Tur Kampus Universitas Nasional. Oke Sobat UNAS, sekarang kita menuju ke blok 1 yuk. Permisi Pak, Bu. Sekarang saya sudah sampai di blok 1. Di blok 1 lantai 1 ini terdapat ruang rektorat dan juga pusat penerimaan mahasiswa baru. Sementara untuk di blok 1 lantai 2 terdapat beberapa fasilitas seperti Bank BRI, Biro Administrasi Keuangan, Biro Administrasi Umum, Badan Pengelola Sistem Informasi, dan Biro Administrasi Sumber Daya Manusia. Sementara untuk di blok 1 lantai 3 terdapat ruang sekretariat Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik. Sekarang kita sudah sampai di ruang auditorium pada blok 1 lantai 4. Pada ruang auditorium ini biasa digunakan untuk kegiatan rapat, seminar, dan kegiatan lainnya dengan kapasitas 150 hingga 200 orang. Sekarang kita sudah berada di blok 2. Pada blok 2 lantai 1 ini terdapat Fakultas Hukum beserta ruang peradilan semu untuk sarana praktikum mahasiswa Fakultas Hukum. Lalu pada basement terdapat ruang kelas. Sementara untuk penghubung antar blok 1 hingga blok 4 terdapat ruang UPT Marketing and Public Relation, ruang Tech Center, ruang seminar, Biro Administrasi Kemahasiswaan, ruang penerbitan jurnal UNAS, Pusat Pengajian Islam UNAS, Biro PPM, Pusat Studi Perempuan dan Anak, Pusat Studi Australia, P4M, dan P5M. Oke Sobat UNAS, sekarang kita sudah sampai di blok 3. Nah, di blok 3 lantai 1 ini terdapat ruang investasi saham yang dapat digunakan oleh seluruh mahasiswa UNAS. Di lantai ini juga terdapat laboratorium bagi prodi pariwisata. Laboratorium di Prodi Pariwisata sendiri terdiri dari laboratorium model room, laboratorium front office, laboratorium restoran and bar, dan laboratorium kitchen and pastry. Selain terdapat laboratorium Prodi Pariwisata, di blok 3 di basement ini juga terdapat Pusat Bantuan Hukum UNAS dan juga beberapa ruang kelas. Dan blok 3 lantai 2 terdapat ruang badan penjaminan mutu, ruang sentra pelayanan akademik online, sementara pada blok 3 lantai 3 terdapat ruang blended learning serta ruang kelas. Nah, pada blok 2 lantai 2 ini juga terdapat Fakultas Ekonomi dan Bisnis. Lalu pada blok penghubung lantai 2 dari blok 1 hingga blok 4 terdapat ruang kerjasama nasional maupun internasional, Biro Administrasi Akademik, ruang sentra pelayanan akademik, dan tata usaha. Oke Sobat UNAS, di blok 2 lantai 3 ini terdapat beberapa fasilitas seperti ruang kelas, UPT Inkubator Wirausaha Mandiri, dan juga laboratorium Fakultas Bahasa dan Sastra. Oke Sobat UNAS, sekarang kita sudah berada di blok terakhir yaitu blok 4. Pada blok ini, area basement diperuntukkan untuk ruang kelas dan terdapat 5 fakultas. Pada lantai 1 terdapat Fakultas Bahasa dan Sastra, pada lantai 2 terdapat Fakultas Teknik dan Sains, serta Fakultas Teknologi Komunikasi dan Informatika, dan pada lantai 3 terdapat Fakultas Pertanian dan juga Fakultas Biologi. Dan pada lantai 4 blok 4 terdapat Laboratorium Fakultas Teknologi Komunikasi dan Informatika yang terdiri dari Laboratorium Artificial Intelligence, Laboratorium Network Data Communication, Laboratorium E-Commerce, serta Laboratorium Computer Vision and Multimedia. Sobat UNAS yang tertarik dengan budaya Korea Selatan bisa nih mengunjungi Korea Corner.
Di dalamnya banyak sekali informasi terkait negara Korea Selatan. Oke Sobat UNAS, setelah tadi kita berkeliling dari blok 1 sampai blok 4, sekarang saya akan menunjukkan gedung Cyber Library Universitas Nasional. Cyber Library UNAS terletak di lantai 1, sementara untuk lantai 2-nya terdapat ruangan auditorium yang biasa digunakan untuk wisuda dan juga kegiatan lainnya. Selain itu, ruangan ini juga dilengkapi dengan TV-tron dan audio. Cyber Library ini dapat digunakan oleh seluruh lembaga pendidikan di bawah naungan Yayasan Memajukan Ilmu dan Kebudayaan serta Sivitas Akademika Universitas Nasional. Di gedung ini seluruh anggotanya dapat menikmati berbagai macam fasilitas berupa koleksi buku dan juga tempat baca yang nyaman. Oke Sobat UNAS, sekarang kita mau melihat fasilitas lain yang ada di kampus pusat Pejaten, antara lain seperti miniatur taman kota. Sekarang kita ada di EduPark. EduPark ini merupakan sumbangan dari Ikatan Alumni Fakultas Biologi Universitas Nasional. Bagi Sobat UNAS yang beragama Muslim, di UNAS juga terdapat fasilitas Masjid Sultan Takdir Ali Syabana. Selain itu juga terdapat klinik bagi Sobat UNAS yang membutuhkan pelayanan kesehatan. Setelah berkeliling tadi, belum lengkap rasanya kalau kita belum lihat fasilitas kantin yang ada di UNAS. Di UNAS Pejaten ini terdapat 2 kantin, yakni di sebelah timur dan juga di sebelah selatan. Sobat UNAS, sekarang kita berada di kampus UNAS lainnya, yakni pusat laboratorium yang berada di Jalan Bambu Kuning. Nah, kampus ini berjarak kurang lebih 500 meter dari kampus pusat Pejaten. Di sini terdapat fasilitas berupa ruang kelas dan juga sarana praktikum untuk mahasiswa. Oke Sobat UNAS, sekarang saya berada di laboratorium Fakultas Biologi, yakni laboratorium zoologi. Di sini terdapat berbagai macam alat praktik, mulai dari anatomi manusia, spesimen pengawetan, dan juga mikroskop. Laboratorium ini juga dilengkapi dengan sarana perkuliahan berupa bangku belajar dan proyektor. Sekarang saya berada di laboratorium Fakultas Teknik dan Sains. Fakultas ini memiliki 3 laboratorium, yakni laboratorium proses produksi, laboratorium prestasi mesin, dan laboratorium uji material. Untuk area kampus di Bambu Kuning ini sekitar 5.433 meter persegi. Pada bagian depan terdapat kebun percobaan dan rumah kaca yang biasa digunakan sebagai sarana praktikum oleh mahasiswa pertanian. Di kampus pusat laboratorium Bambu Kuning ini juga memiliki laboratorium prodi ilmu komunikasi. Di sini terdapat laboratorium TV, laboratorium radio, dan laboratorium fotografi. Nah, setelah tadi kita lihat di lantai 1, sekarang kita akan lihat di lantai 2 dan 3 yang terdapat laboratorium untuk Fakultas Biologi dan Fakultas Pertanian. Jangan skip dulu video ini, karena kami masih akan mengajak kalian untuk melihat gedung perkuliahan yang ada di Jalan Ragunan, yaitu Menara UNAS 1 dan 2. Yuk! Menara 2 UNAS ini terdapat Fakultas Ilmu Kesehatan yang terletak di lantai 3 sampai di lantai 6. Di lantai 3 sendiri terdapat laboratorium prodi keperawatan dan pendidikan nurse. Lantai 4 terdapat ruang dekan, ruang sekretariat, dan ruang dosen. Lantai 5 terdapat laboratorium bagi prodi kebidanan dan pendidikan profesi bidan, sementara lantai 6 sendiri terdapat ruang kelas yang digunakan sebagai sarana perkuliahan. Pada menara 1 lantai 2 ini terdapat kafetaria yang diperuntukkan untuk para pengunjung dan mahasiswa. Pada lantai 3-nya terdapat ruang perpustakaan dan ruang seminar yang biasa digunakan untuk sidang tesis dan kegiatan lainnya bagi mahasiswa pasca sarjana. Sedangkan pada lantai 4 terdapat ruang sekretariat untuk sekolah pasca sarjana, serta pada lantai 5 dan 6 terdapat ruang kelas.
Sobat UNAS, itu tadi tur kampus Universitas Nasional. Mulai dari kampus Pusat Pejaten, kampus Laboratorium Bambu Kuning, serta Menara UNAS 1 dan 2 yang terletak di Jalan Ragunan. Jadi bagi kalian yang penasaran seperti apa sih fasilitas yang ada di kampus UNAS, semoga tur kampus ini bisa menjawab ya. UNAS, pionir perubahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik mahasiswa baru Universitas Nasional semester ganjil tahun akademik 2022-2023. Untuk mengawali kegiatan belajar adik-adik di tahun akademik 2022-2023, UNAS akan mengadakan kegiatan pengenalan lingkungan dan budaya akademik atau yang dikenal dengan sebutan PLBA. Kegiatan PLBA akan dilaksanakan pada tanggal 22 dan 23 September 2022 yang diselenggarakan oleh Universitas, serta pada tanggal 24 September 2022 yang diselenggarakan oleh Fakultas. Materi yang nanti akan dipresentasikan adalah 1. Akademik, 2. Hak dan kewajiban serta kemahasiswaan, 3. Keunasan, 4. Narkoba, 5. Penelitian dan pengabdian kepada masyarakat, 6. Kewirausahaan, serta bela negara, radikalisme, dan PPKS. Seluruh kegiatan PLBA akan dilakukan secara hybrid atau online dan onsite sesuai dengan informasi yang diberikan oleh panitia, baik melalui WhatsApp dan juga email blast. PLBA ini wajib diikuti oleh mahasiswa jenjang sarjana dan profesi di UNAS. Jangan sampai tidak ikut ya, dan ingat tanggalnya serta pastikan adik-adik telah selesai melakukan daftar ulang dan mendapatkan nomor pokok mahasiswa atau NPM. Ayo segera selesaikan proses daftar ulang di UNAS agar dapat mengikuti kegiatan PLBA. Jika pada H-1 adik-adik sudah mendapatkan NPM namun belum terdaftar di website, silakan menghubungi nomor WhatsApp UNAS di 0882 9091 4868. Jangan sampai ketinggalan ya, karena kegiatan ini gratis dan ada sertifikatnya loh. Sampai jumpa di tanggal 22, 23, dan 24 September 2022. UNAS, pionir perubahan. Perhatian, kita memasuki sesi isoma. Dipersilakan untuk ambil konsumsi di belakang yang sudah disediakan oleh panitia. Jika ada yang ingin ibadah silakan. Akan tetapi untuk jam 1 kita akan kembali lagi ya teman-teman untuk mengikuti kegiatan workshop. Diharapkan hadir tepat waktu dan nanti kita akan absensi. Bagi yang tidak hadir tidak akan mendapatkan SKPI. Terima kasih. Sebelumnya untuk pengambilan konsumsi harus sesuai program studi ya.
sehari kagak.
aja tanda seru tuh, pilot audio. Enggak lah, lu mana sih?
Mas operator, minta tolong layarnya diganti dong. Yang ada wajah-wajah ini, panitia. Seluruh panitia diharapkan ke depan ya. Seluruh panitia diminta ke depan. Habis itu panitia mahasiswa. Selesai itu panitia mahasiswa coba turun, kita berfoto bersama. Halo panitia mahasiswa, silakan ke depan, foto dulu bersama. Ayo panitia mahasiswa. Panitia mahasiswa.
Recording in progress. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya, semoga sehat selalu ya. Selamat datang untuk Icetisi dan selamat datang kembali untuk para peserta di acara workshop From Home tahun 2025. Hari kedua ini kita akan membahas mulai dari nol konsep dan implementasi membangun agentic AI untuk pemula bersama Bapak Sigit Prasetyo selaku Ketua ID Big Data. Nah, mungkin masih banyak nih di sini yang belum kenal saya, maka dari itu saya ingin Teman-teman sekalian yang udah mendaftar kembali silakan duduk ya karena kita akan ada acara workshop online. Silakan disimak di layar berikut. Terima kasih. Dan diingatkan kembali untuk teman-teman yang masih di luar atau di atas tribun untuk segera duduk dan juga absensi. Terima kasih. agar acara kali ini diberikan kelancaran. Nah, doa menurut kepercayaan masing-masing dimulai. Berdoa selesai. Nah, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada seluruh peserta yang telah bergabung di WFH 2025, sebuah event workshop mengenai dunia big data dan AI sebagai wadah belajar, berbagi, dan berkumpul bersama akademisi, profesional, praktisi, peneliti, dan seluruh penggiat teknologi big data dan AI di Indonesia. Acara ini dilaksanakan sebagai event paralel bersama Icentisi 2025 yang dilaksanakan oleh Universitas Nasional berkolaborasi dengan ID Big Data, Drone Emprit, Estek, Solusi 247, dan ID. Saya akan membacakan peraturan nih selama WFH 2025 ini berlangsung. Nah, yang pertama, gunakan virtual background WFH 2025. Lalu videonya wajib aktif bila ingin berinteraksi dengan pembicara ketika sesi tanya jawab berlangsung. Selanjutnya, peserta dimohon untuk tidak mengaktifkan fitur mikrofon saat kegiatan webinar berlangsung. Nah, berpakaiannya sopan dan rapi. Bila ingin bertanya, gunakan fitur raise hand atau chat. Kami sangat berterima kasih bila dapat bertanya dengan mengaktifkan kamera. Lalu, moderator memiliki hak penuh untuk mengatur kelas webinar. Selanjutnya, yang terakhir, peserta akan dikeluarkan dari webinar bila tidak tertib. Nah, sebelum acara dimulai nih ya, dimohon para peserta untuk siapkan minuman dan cemilan agar rileks mengikuti materi workshop. Lalu, siapkan buku catatan atau gunakan gadget nih untuk mencatat materi-materi yang akan diberikan nanti. Lalu, pastikan juga jaringan internetnya itu stabil. Lalu, ikuti panduan workshop yang diberikan pemateri. Dan ada hadiah nih di akhir acara dengan mengikuti kuis. Nah, jadi kalian banyak kumpulkan informasi nih tentang kegiatan ID Big Data, juga pahami materi yang diberikan pembicaranya. Tapi biasanya nih ya, kamu tinggal cepet-cepetan aja nih klik pilihan kuis karena kamu pasti udah bisa nih jawab pertanyaan yang ada di kuisnya itu. Nah, selanjutnya kita akan membacakan rundown. Nah, acara ini akan dimulai terlebih dahulu. Sesi pertama adalah workshopnya dari Bapak Sigit. Selanjutnya kita akan break dulu
lanjut lagi, sesi workshop lagi bersama Pak Sigit. Selanjutnya closing dan quiz. Nah, saya akan membacakan profil singkat dari Pak Sigit ya. Jadi Pak Sigit Prasetyo ini adalah profesional dengan lebih dari 20 tahun pengalaman dalam pengembangan dan pengelolaan solusi data, khususnya di industri telekomunikasi. Ya, berbekal keahlian teknis dan manajerial. Jadi, Pak Sigit ini mampu menjembatani kebutuhan teknologi dan bisnis, serta telah bekerja sama dengan berbagai perusahaan telkom besar seperti Telkomsel, XL, Axis, Indosat, PT Telkom, dan Bitel. Nah, Pak Sigit juga aktif sebagai trainer Big Data Analytics, Data Engineering, dan Data Science. Pak Sigit juga menjabat sebagai Ketua ID Big Data. Nah, saat ini ia merupakan Head of Knowledge Management Office di Solusi 247. Setelah sebelumnya berkarir sebagai Senior Konsultan, ia menyelesaikan S2 Magister Manajemen Teknologi di Universitas Multimedia Nusantara dan S1-nya di Teknik Elektro Komputer Engineering di Universitas Indonesia. Nah, sebelum memasuki sesi workshop, kita foto bersama terlebih dahulu nih kepada para peserta. Yuk, kita on cam dulu. Boleh panitia, jika sudah siap diinfokan. Oke, siap ya. Mau on cam? Masih belum Yuk, ada. on cam yuk semuanya. Yuk, on cam yuk. Ya, semua ke monitornya masing-masing. Mana masing-masing. 1, 2, 3. Oke, baik. Makasih. Bagus depannya. Oke. Lanjutkan ya. Nah, sekarang kita sudah memasuki sesi yang sangat penting nih, yaitu sesi presentasi dan demo dari Pak Sigit. Untuk topik kali ini adalah mulai dari nol, konsep dan implementasi membangun agentic AI untuk pemula. Nah, kepada Pak Sigit, waktu dan tempat dipersilakan. Cek. Oke, baik. Terima kasih Mbak Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat Bapak Ibu, rekan-rekan sekalian yang sudah meluangkan waktu di kegiatan ID Big Data, yaitu workshop from home ya. Pada siang ini saya coba membawakan materi dengan topik agentic AI, AI agent maupun agentic AI, karena topik ini cukup hype lah di bidang AI pada saat ini, karena ya semuanya sudah mulai otomatisasi menggunakan AI. Jadi otaknya itu benar-benar menggunakan AI. Jadi semua keputusannya itu diserahkan ke AI. Baik, saya share screen dulu. Oke, jadi materi ini sebetulnya pemula. Saya tidak tahu pesertanya ini punya background IT atau punya background data science atau enggak ya. Jadi ya harapannya sih semua peserta ini bisa mengikuti materi ini. Ini sekilas tentang saya. Saya Sigit Prasetyo, kebetulan penjaga gawang ID Big Data gitu ya. Terus ya karena jagain supaya ID Big Data nggak kemana-mana. Terus ya saya seperti tadi sudah jelaskan, sudah memiliki pengalaman di bidang pengolahan data dan analisa data yang cukup cukup panjang.
terutama di bidang telekomunikasi. Lainnya ya, nge-game. Saya dulu suka game dulu ya. Sekarang tapi udah nggak pernah nge-game. Jadi dulu karena rame-rame aja, jadi seru gitu ya, rame-rame. Tapi serunya sih sebetulnya celak-celakannya ya, bukan menang atau kalah gitu. Tapi biar seru aja, dulu sempat ikut nge-game. Tapi sekarang mungkin sudah tidak lagi ya, atau jarang. Oke, ini sepintas mengenai ID Big Data. Jadi ID Big Data itu ya sebuah komunitas untuk pelaku, terus kemudian penggiat ID Big Data gitu ya, Big Data di Indonesia. Jadi kita terbuka, sebetulnya tidak ada tidak ada keanggotaan dan lain sebagainya. Jadi siapa saja boleh boleh join di komunitas ini, boleh mengikuti kegiatan, baik kegiatan yang sifatnya free ataupun sifatnya berbayar. Kalau berbayar kayak gini sebetulnya kita nyari dana gitu. Nyari dana buat kegiatan-kegiatan kita yang lain. Jadi memang uangnya nggak kemana-mana. Terus, itu kira-kira sepintas saja di Big Data. Oke, topik hari ini kita akan membahas sepintas, jadi backgroundnya saja mengenai Natural Language Processing, terus kemudian LLM gitu ya. Nanti ada ada hands-on-nya, bikin sentiment analysis berbasis LLM, terus kemudian ada invoice extraction. Ini jadi datanya itu sifatnya tidak terstruktur gitu ya. Bagaimana kita bisa mengekstrak informasinya itu menggunakan AI gitu ya. Jadi bukan pakai machine learning tapi pakai AI. Kemudian ada image extraction, jadi mengambil informasi yang ada di image. Terus bikin simple chatbot ya. Ini gampang banget sekarang bikin chatbot. Kalau dulu susah banget ya bikin chatbot. Terus nanti kita bikin ID Big Data chatbot. Jadi chatbot yang bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan mengenai ID Big Data. Terus juga nanti bikin chatbot yang dokumennya agak besar. Terus masuk ke AI agent dan agentic AI. Nanti ada beberapa hands-on lainnya yang yang mengikutinya. Mungkin sebelumnya seperti sudah dijelaskan di grup ya, mungkin buat teman-teman Bapak Ibu sekalian yang jadi di Sambi, mungkin kalau ada yang belum mendownload silakan download. Kalau ada yang belum kalau ada yang belum mendownload silakan mendownload. Kalau ada yang biasanya agak lama tergantung dari koneksinya. Jadi semua materi ada di GitHub, ada di linknya, ada di grup WA ya. Jadi github.com project 303 agentic AI. Nanti sini bisa di-download. Kalau yang tidak terbiasa menggunakan GitHub, bisa di-download dari kode, kemudian download aja zip ya, kemudian nanti diekstrak ya. Kalau yang sudah biasa git clone aja. Kalau sudah terbiasa pakai GitHub, git clone, terus kemudian nanti ini repositorinya ini di di copy paste. Nah, ini misalkan saya download ya. Nanti kalau sudah ke download nanti diekstrak saja di mana saja gitu ya. Misalkan saya akan mengekstrak saya share screen ininya. Ya. Ini jadi nanti di Sambi dengar dengar ceramah, dengar itu sambil download ataupun setup. Jadi nanti saya taruh ini, misalnya saya taruh di d/docker kemudian ininya ada di sini ya. Kemudian nanti diekstrak saja. Ekstrak mana ya? Nah, ekstrak nanti jadi agentic AI main ya. Ini taruh di root aja gitu ya, biar nggak masuk ke folder-folder. Ini taruh di sini aja ya. Agentic AI mainnya dihapus aja. Nah,
Jadi ini ada apa namanya materi-materinya, terus ini ada datanya gitu ya, terus kemudian ini kayak ini ada contoh invoice-nya, terus kemudian ini ada image extraction, nanti ada contoh gambarnya dan lain sebagainya. Jadi semua materinya ada di apa namanya di GitHub tadi. Terus kemudian, nah ini buat Bapak Ibu sekalian dan rekan-rekan yang sudah menginstal Docker ya. Kalau saya lebih cenderung lebih suka pakai Docker Compose ya. Jadi semua apa namanya informasi yang ada di atau semua service yang ada di, bentar saya buka dulu Docker Compose. Semua informasi atau semua service yang akan digunakan itu semua sudah jadi satu di dalam file Docker Compose. Itu kalau saya buka ini kira-kira seperti ini. Ya. Jadi nanti ada Flowwise-nya ya. Nanti kita menggunakan Flowwise. Sebetulnya banyak opsinya, ada DeFi, ada Flowwise, ada Rackflow gitu ya, terus ada Rackflow, ada Langflow, terus ada N8N yang populer, N8N, tapi N8N itu fokus ke apa namanya ke otomasi, tapi dia bisa memanggil agent AI. Terus kemudian, nah ini apa namanya konfigurasinya sudah beres. Kemudian nanti ini ada olamanya ya, nanti ketika dijalankan ada olamanya. Olama itu adalah apa namanya sebuah service untuk mengakses LLM yang sifatnya open ya, open dan free ya, dan bisa berjalan di notebook kita. Jadi kalau ini nanti bisa berjalan di notebook kita. Jadi nanti sesuai dengan apa namanya, sesuai dengan spesifikasi notebooknya ya, sesuai dengan spesifikasi notebooknya. Jadi kalau bisa ya kalau ada GPU-nya itu lebih baik, tapi kalau tidak ada GPU-nya ya pakai model-model yang ringan dan lucu aja ya, model-model yang kecil-kecil aja gitu ya. LLM tapi small language model gitu ya, SLM. Tapi pakai yang agak-agak kecil gitu ya, supaya tidak terlalu berat. Terus kemudian ada juga Open Web UI. Open Web UI ini nanti web itu kayak apa namanya kayak ChatGPT ya, nanti dia bisa baca apa namanya model yang ada di Olama, ataupun nanti dia bisa baca service yang ada di Flowwise ya. Saya share sedikit dulu. Oke. Dockernya dulu ya. Nah, ya, guys. Ya, ini kalau ini saya sudah jalankan, jalankannya cukup Docker Compose Up Minde ya gitu. Docker Compose Up Minde ya. Jadi nanti dia akan mendownload apa namanya semua yang dibutuhkan. Ini downloadnya lumayan gede ya, sekitar. Jadi dijalankan saja dulu sambil menunggu gitu ya. Itu sekitar ada yang 1 giga, ada yang 2 giga gitu ya. Apa namanya service-servicenya. Ya, jadi sambil dijalankan apa namanya yang diekstrak tadi ya, kalau tadi kan ada di agentic AI ya, jadi agentic AI ya. Nanti di sini jalan aja Docker Compose. Ini pakai apa, PowerShell ya, PowerShell atau CMD atau command line yang lainnya ya. Compose up Inde. Nanti otomatis dia akan menjalankan file Docker Compose tadi gitu ya. Nanti semua service ada apa yang diperlukan atau yang ada di file Docker Compose itu akan dijalankan. Ya, ini bisa dicek di sini. Docker Compose PS. Nah ini, jadi ini service yang sudah atau kontainer-kontainer yang sedang berjalan ya. Ini saya jalankan 1 jam lalu lah ya, supaya apa namanya persiapan. Atau bisa juga melihat di Docker Desktop teman-teman ya. Sebentar, saya gede Docker Desktop. Ya. Di Docker Desktop bagian kontainer. Kalau bagian image itu nanti yang sudah di download image-nya ya.
image-nya sudah di-download itu, nah ini, Open Web UI-nya itu 6 giga, lama 5 giga, ini cukup, flow wise-nya 4 giga, jadi cukup lama makan waktu ya. Jadi sambil di-download saja. Nanti kalau sudah dijalankan Docker Compose up, nanti flow wise-nya ini foldernya, terus kemudian nanti service-service-nya itu akan terlihat sudah berjalan di sini. Ini penggunaan CPU-nya dan lain sebagainya. Oke, itu sepintas mengenai apa yang mesti dipersiapkan. Terus kemudian kalau sudah nanti ya flow wise-nya akan berjalan gini, nanti minta user password di awal gitu ya. Terus yang ngeset user password di awal, nanti itu yang dijadikan. Terus nanti Open Web UI juga begitu gitu ya. Ini nggak usah ini eksplorasi nanti aja ya kalau kalau senggang. Terus berikutnya kita persiapkan salah satu selain yang di lokal tadi ya, kita mengakses model yang dimiliki oleh Google, jadi Gemini ya. Nanti sign in aja, saya kira teman-teman sudah punya akun Google, nanti sign in, nanti kemudian di situ setup API-nya ya. Setup API-nya, kemudian nanti API-nya bisa dipanggil di Flowwise ya. Nanti kita coba bareng ya. Yang penting sudah sign in, sudah terregister. Nanti bikin API-nya, nanti ada menu API-nya ya. Terus satu lagi Tafili ya, ini untuk untuk browsing ya. Jadi untuk manggil servisnya Google kalau kita mencari sesuatu di internet gitu ya. Misalkan nanti saya mau ada prompt berapa harga Samsung atau berapa harga iPhone berapa sih sekarang, 17 ya, iPhone 17. Nah itu nanti dia akan otomatis connect ke internet, cari informasinya di internet, hasilnya dibalikan ke prompt ke chat kita. Atau misalnya bagaimana cuaca cuaca Jakarta saat ini ya. Nah, nanti itu kan perlu ke informasi ke cuaca ya. Nah itu nanti dia akan googling. Nah itu semua yang menentukan AI gitu ya. Jadi kita nggak usah nyari di websitenya, nanti yang menentukan AI. Nah itu yang namanya AI agent. Jadi semua sudah diserahkan ke agent. Ya itu nanti lebih detailnya kita akan bahas. Ya. Oke, jadi ini juga di sign up yang belum sign up ya. Ini free, nggak pakai credit card ya. Jadi free, nggak pakai credit card. Yang ini juga free, nggak pakai credit card, nggak perlu masukin credit card ya. Kita dapat model Gemini secara gratis ya, walaupun API ya, walaupun nanti aksesnya tetap di servernya Google ya. Itu karena berat itu kalau dijalankan di lokal itu lama sekali gitu ya. Bahkan saya ngehang gitu ya notebook saya. Oke, kira-kira itu aja yang dipersiapkan ya nanti buat Bapak Ibu sekalian yang ingin mengikuti. Oke, saya lanjutkan ke materinya. Oke, ya sambil materinya kemudian nanti dipersiapkan ya sesuai dengan yang ada di chat room, chat grup chat yang ada di WA ya. Nah, oke, kita masuk apa itu natural language processing ya. Ini background saja. Natural language processing adalah salah satu cabang dari AI atau bagian dari AI yang bisa membuat komputer itu bisa mengerti, membaca, memahami. Bahkan kalau AI sekarang itu kalau dulu ya cuma membaca, memahami, sama menghasilkan sesuatu, menghasilkan prediksi, menghasilkan apa gitu ya, yang terkait dengan bahasa manusia. Jadi natural language processing, jadi bahasa alami manusia, bahasa alami gitu ya. Yaitu konteksnya di sini adalah bahasa manusia ya. Jadi kalau bukan manusia, ada bidangnya lagi gitu ya. Misalnya bahasa ayam gitu ya. Itu ada penelitian bagaimana memahami bahasa ayam,
atau bahasa kucing, bahasa anjing, ya itu ada apa namanya, ada bidangnya lagi gitu ya. Tapi kalau sini NLP konteksnya adalah bahasa manusia, bahasa yang digunakan oleh manusia. Terus jadi prosesnya biasanya nanti kalau di apa namanya di machine learning ya ada pre-processing gitu ya. Pre-processing nanti bersih-bersih gitu ya, kata-kata yang nggak penting dibuang. Pertama tokenisasi dulu gitu ya. Jadi di istilah tokenisasi itu memecah misalnya sebuah kalimat itu menjadi bagian yang lebih kecil. Jadi misalnya per kata biasanya kalau di apa namanya natural language processing yang machine learning itu biasanya per kata ya. Tapi kalau di LLM tokenisasi itu tidak per kata. Jadi ada pemenggalannya tersendiri. Ya kalau di machine learning biasanya per kata ya. Per kata nanti ada pembersihan pre-processing misalnya kata-kata yang nggak penting dibuang ya, kata-kata yang nggak penting dibuang, tanda baca nggak penting dibuang gitu ya. Jadi ada proses pembersihannya kalau di natural language processing yang menggunakan apa namanya machine learning. Terus habis itu baru apa namanya masuk ke algoritma yang untuk memahami apa namanya memahami teksnya tersebut atau memahami bahasa tersebut ya. Ada namanya misalnya NER, name entity recognition, jadi bisa mengenali entitas, bisa mengenali mana nama orang, mana tanggal, mana lokasi dan lain sebagainya, atau bisa menangkap sentimen positif, negatif ataupun netral ya. Jadi itu understanding. Tapi sebelumnya biasanya nanti direpresentasikan gitu ya, sebelum bisa memahami nanti dirubah karena nanti kita bahas juga nanti karena algoritma di komputer ya di mesin learning itu pada dasarnya adalah rumus matematika. Jadi inputannya harus angka gitu ya. Nah, sementara kita inputannya adalah bentuknya teks. Jadi nanti bagaimana kita merubah teks itu menjadi sekumpulan angka-angka yang bisa masuk ke rumus matematika atau algoritma yang merupakan rumus matematika tersebut sehingga prosesnya itu bisa berjalan. Nanti ada reasoning, decision dan nah ini kalau di apa namanya di AI agent itu ada namanya eksekusi aksi. Jadi bisa mengeksekusi tools berdasarkan masukan gitu ya. Nah, ini apa namanya sepintas masalah natural language processing. Nah, itu kenapa penting? Karena bahasa adalah media komunikasi manusia. Jadi kita pengen tahu sih mengekstrak informasi yang ada di percakapan manusia. Terus kemudian 80% data di dunia adalah teks dan bahasa. Terus kemudian ya ini bagaimana kita bisa membantu komputer ya, kita malah membantu komputer ya. Bukan kita dibantu oleh komputer ya, kita membantu komputer untuk memahami konteks ya, memahami niat, memahami emosi dan lain sebagainya. Terus bisa mempercepat pekerjaan yang berbasis teks ya. Terus meningkatkan produktivitas dan otomatisasi ya. Jadi ya dengan bantuan AI sekarang AI itu bisa diakses di mana-mana dan gratis ya, sebagian besar gratis. Itu membuat kita lebih produktif ya seharusnya. Jadi misalkan kalau misalkan Bapak Ibu sekalian misalnya nulis paper gitu ya, nulis paper yang tadinya bisa berbulan-bulan ya ini cukup 1 bulan itu bisa selesai ya. Kayak teman saya ada yang bikin tesis sekitar 2 minggu 3 minggu selesai gitu ya. Dengan bantuan AI. Nah, itu meningkatkan produktivitas ya. Jadi harusnya kalau apa namanya waktunya setahun ya bisa bikin berapa puluh tesis gitu ya. Berapa puluh apa namanya berapa puluh gelar gitu yang bisa dia bikin. Nah, otomatisasi nah itu juga AI membantu otomatisasi. Otomatisasi sudah bukan rule based ya, tetapi sudah dianalisa oleh AI, nanti AI menentukan aksinya. Nah, pada dasarnya bahasa itu rumit. Kenapa? Karena sifatnya ambigu, jadi bisa memiliki makna yang berbeda. Ya, jadi misalkan bisa, ya, sama-sama bisa, tapi tergantung konteksnya ya. Jadi bisa itu bisa berarti, bisa berarti racun ular atau mampu melakukan sesuatu itu bisa. Jadi kayak buku juga gitu ya, apakah bagian dari bambu. Jadi misalnya pohon bambu itu memiliki buku-buku yang banyak atau buku-buku di perpustakaan. Nah, itu maknanya berbeda ya, tergantung konteks itu biasanya apa. Konteks itu kalau di NLP itu adalah kata-kata yang menyertai ya.
sebelum dan sesudah. Jadi kita tahu konteks. Kalau kita hanya bisa apa ya? Itu kan kita tergantung dari konteksnya. Terus konteks itu bisa berubah. Ya, ini tergantung situasi gitu ya. Jadi tergantung situasi dan kondisi. Jadi misalnya ada kata-kata dia benar-benar gila hari ini. Dia beneran gila atau memang lagi wah semangat-semangatnya gitu. He's crazy gitu kan. Apa namanya, lagi semangat-semangatnya, lagi on fire gitu ya, dibilang gila gitu ya. Terus ada juga memaknai sarkasm, emosi atau budaya. Misalnya, wah mantep banget, macet 3 jam, liburan impian nih, ya, gitu ya. Ini kan padahal negatif, sentimen negatif, ini komplain, ini apa namanya, emosi gitu ya. Tapi apa namanya, kalau kita ngerti gitu ya, tapi kalau bikin algoritma yang bagaimana menerjemahkan ini berdasarkan pola kan susah ya. Berdasarkan pola mantep banget, ini positif. Macet 3 jam, ini netral. Liburannya impian, ini positif. Jadi harusnya positif ya. Padahal ini adalah kalau dilihat dari konteks jadi satu semua gitu ya. Ini bahwa ini menyatakan bahwa dia menyatakan apa ya, emosi jiwa gitu ya, emosi jiwa. Menyatakan apa namanya, ketidaksenangan terhadap situasi pada saat itu. Ataupun bahasa gaul ya, ini kan kadang-kadang kita nggak punya library bahasa gaul. Bahasa gaul itu berkembang seiring dengan waktu gitu ya. Kadang-kadang ada bahasa gaul yang dulu sering keluar, sekarang nggak pernah keluar gitu ya. Kayak misalnya kalau bahasa gaulnya Debbie Saertian gitu ya, akika gini gitu ya. Mungkin yang saya kira apa namanya, Bapak Ibu sekarang mengalaminya ya. Tapi kalau sekarang kan gasken, cuan, receh, ngap. Tadi saya nggak ngerti ngap itu apa gitu. Kok orang dipanggil ngap gitu ya? Oh, ngap itu ternyata bang gitu ya. Itu kayak bahasa ngalam gitu ya. Bahasa apa namanya? Bahasa Malang gitu ya. Jadi istilah-istilah itu muncul gitu. Jadi tidak sesuai dengan tata bahasa yang baku gitu ya. Itu apa? Itu juga membuat bahasa itu rumit. Terus, nah itu sehingga butuh teknologi khusus gitu ya untuk bisa mengerti apa namanya, bahasa yang ada di lingkungan kita. Nah ini berikutnya machine learning ya. Machine learning jadi bagaimana komputer belajar dengan menggunakan data. Ya, jadi komputer itu apa namanya, belajar dengan menggunakan data, menggunakan algoritma yang merupakan rumus matematika, dimasukkan data sehingga tertangkap polanya. Ya, tertangkap polanya. Ada yang open. Nah, sehingga tertangkap polanya, gitu ya. Nah, itu nanti sehingga bisa memprediksi sesuatu. Ya, jadi misalkan apa namanya ini algoritma machine learning klasik gitu ya, bisa ada naive bias, Bayesian based gitu, ada SVM. Orang-orang itu, bro. Ya, ada SVM, ada regression based, logistic regression, ada tree based, decision tree, ataupun apa namanya, random forest dan lain sebagainya. Ya, itu yang klasik ya, algoritma klasik. Tapi masih dipelajari di S1 dan di perkuliahan juga sih. Ya. Terus kemudian teksnya itu kemudian direpresentasikan, teknik representasinya itu masih sederhana. Ya, jadi karena komputer tidak memahami huruf, kata dan kalimat seperti kita ngerti aja gitu ya. Tapi komputer itu hanya memahami angka. Karena ya ini tadi algoritma ini pada dasarnya adalah rumus matematika. Rumus matematika butuh masukannya adalah angka, ya, jadi atau vektor, gitu ya. Nah, jadi bagaimana nanti kita merubah teks menjadi angka ataupun vektor. Ada apa namanya, algoritma yang paling basic adalah one hot encoding, gitu ya. Muncul atau enggak, gitu ya. Jadi punya apa base apa namanya, dictionary, kemudian muncul atau enggak, atau back of word ya, kumpulan juga dictionary, atau TF-IDF. Ini semakin kesini tekniknya semakin sulit, rumus matematikanya semakin kompleks, tetapi lebih banyak informasi yang dibawa. Misalnya one hot encoding cuma muncul atau enggak, back of word itu tidak ada relevansi gitu, tapi kita bisa membaca pola di sini ya. Nanti kita lihat back of word yang paling sederhana aja supaya
supaya nyambung gitu ya. Itu kan TF-IDF itu ada, ini rumusnya ada logaritmik gitu ya. Tetapi kita bisa membawa informasi pentingnya sebuah sebuah kata di dalam korpus atau di dalam sekumpulan dokumen gitu ya. Penting atau enggaknya. Nah, itu informasi itu terbawa di TF-IDF padahal rumusnya log apa gitu saya lupa. Logaritmik gitu. Tapi informasi kata ini penting atau enggak itu terbawa gitu ya. Relevansi kata ini terbawa gitu ya. Nah, itulah anehnya matematika ya. Apalagi nanti LLM lebih rumit lagi dan semua informasi ke bawah gitu ya. Nah, ini back of word gitu misalkan gitu ya. Ini jadi algoritma yang salah satu yang paling sederhana. It was the best of time, it was the worst of time, it was the age of wisdom. Jadi kalau misalkan ini sentimen gitu ya, the best of time itu misalnya sentimen positif, the worst of time waktu buruk atau waktu yang jelek gitu ya, negatif. Kemudian age of wisdom ini netral gitu ya. Nah, ini bagaimana merubah sekumpulan kalimat ini kan ada 3 kalimat, sekumpulan kalimat ini menjadi angka. Nah, tekniknya adalah yang paling gampang adalah back of word. Nah, ini kemudian dikumpulin nih kata-katanya nih. Dikumpulin. Jadi ada age, ada base, ada it. Nah, semua kata-kata dikumpulin. Tetapi biasanya diurut berdasarkan abjad. Ya. Jadi urutan di kalimat itu tidak terbawa ya, atau konteks itu tidak terbawa. Similarity itu tidak terbawa gitu ya. Nah, ini makanya tapi polanya terbawa gitu. Jadi misalnya it was the best of time, ini jadi polanya nih 0 1 1 1. Ini ada atau enggak ya? Ini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ada 9, nanti ini jadi 9 9 angka 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ada 9 angka nih nanti ya. Edge itu ada nggak di kalimat ini? Nggak ada, 0 gitu. Ini kebetulan ada atau enggak ya? Nanti ada pakai TF-IDF, ada pakai ngitungnya itu macam-macam caranya. Base ada nggak? Base ada. Terus kemudian it ada nggak? It ada gitu ya. Tapi tidak menghitung berapa jumlahnya, berapa banyaknya. Nanti di TF-IDF itu dikalkulasi berapa jumlahnya. Jadi maka penting atau enggaknya atau relevan atau enggaknya sebuah kata itu terbawa gitu informasi. Nah, ini kalau ini kan udah pola nih. Nah, nanti kalau nemu polanya satu semua, itu apa? Nah, itu nanti masukin ke algoritma membaca pola, kemudian bisa memprediksi sesuatu. Ya, jadi ini bagaimana ngerubah kalimat atau sekumpulan kata-kata menjadi angka yang paling sederhana. Ini teknik yang paling sederhana. Ya, jadi kebayang ya, rumus matematika yang sedikit rumit. Kalau machine learning, apalagi pakai classical machine learning, sedikit rumit, walaupun kalau saya alergi gitu ya, karena rumusnya menurut saya rumit gitu ya. Tapi kalau yang Bapak Ibu sekalian, yang dosen yang terbiasa dengan machine learning itu ya harusnya nggak rumit. Sedikit rumit, kemudian masukkan kata yang sudah ditransformasi atau sudah dirubah ke dalam bentuk angka. Ya. Nah, berikutnya adalah teknik embedding. Nah, ini word embedding. Nanti ada, kalau di LLM itu ada nanti embedding algoritmnya apa. Nah, ini sedikit background. Embedding adalah cara merepresentasikan kata atau kalimat dalam bentuk vektor numerik ya. Tapi informasinya similaritas itu terbawa. Terus kemudian konteks juga terbawa ya. Jadi embedding itu mengkode mana konteks dan relasi semantik. Jadi informasi makna, konteks, dan relasi itu terbawa. Konteks itu apa? Konteks itu seperti tadi. Konteks itu adalah kata-kata yang melingkupi gitu ya. Itu konteks. Jadi sesuatu yang menjadi latar belakang lah, itu kan konteks gitu ya. Nah, ini tekniknya sudah menggunakan metode neural network. Bayangin, baru tahap merubah huruf jadi angka aja sudah pakai neural network, pakai deep learning nanti. Nah, itu sesuatu yang saking rumitnya, jadi butuh algoritma yang lebih advance. Nah, ini algoritmanya word embedding yang klasik, ini yang awal-awal itu ada word to fact, ada Glove, ada Fastech. Ini word to fact punya Google, Glove itu punya Facebook kalau nggak salah. Fastech juga punya Facebook gitu kalau nggak salah. Ya. Jadi perusahaan-perusahaan besar
yang bermain dengan data berupa kata-kata gitu, kalimat itu sudah mulai ini apa namanya sudah mulai men-share teknologi, men-share algoritmanya mereka. Nah ini kita coba bahas yang paling sederhana biar kebayang aja embedding itu kayak apa. Jadi word2vec adalah algoritma yang menghasilkan word embedding yang pertama kali dipopulerkan oleh Google. Ya jadi dari Google pakai data-datanya Google ya. Ini yang bikin adalah Thomas Mikolov et al. Tahun 2013. Ya, ada 2 atau 3. Nah, Thomas Mikolov. Terus tujuan word2vec adalah mengubah setiap kata menjadi vektor yang vektor berupa angka ya, yang mencerminkan makna berdasarkan konteks kemunculannya. Jadi konteksnya itu terbawa. Word2vec merupakan fondasi banyak embedding modern. Nah, jadi sekarang Hugging Face, Google, terus kemudian OpenAI itu juga mengeluarkan algoritma embeddingnya sendiri gitu ya, yang tentu lebih advance ya, cara merubahnya itu lebih advance. Dan untuk melakukan itu word2vec menggunakan jaringan neural yang ya ini masih sederhana, masih satu hidden layer, cuma satu layer gitu ya, cuma satu layer untuk merubah huruf atau kata menjadi kekumpulan angka. Nah itu impactnya apa? Impactnya gini. Nih, ini kalau dipetakan gitu ya, ternyata king sama queen, man sama woman kalau ditarik garis itu searah. Ya. Karena apa? Karena king adalah raja laki-laki, queen adalah raja perempuan, hampir sama dengan man sama woman. Jadi similaritas itu terbawa. Ya. Demikian juga dengan walk, swim. Nah, yang unik adalah ketika memetakan ibu kota dengan negaranya gitu. Misalnya Spain sama Madrid, Italia sama Rome, Jerman sama Berlin itu ternyata arah vektornya itu mirip-mirip gitu ya, walaupun nggak sama persis mirip ya. Tapi mirip-mirip ya. Artinya apa? Similaritas itu terbawa, konteksnya itu juga terbawa gitu ya. Nah, belum lagi nanti bisa melakukan operasi penjumlahan dan pengurangan vektor gitu. Misalnya vektor queen dikurang vektor woman ditambah vektor man, itu posisinya tuh hasilnya tuh mirip dengan vektor king. Nah, itu jadi membuat efek wow pada saat itu. Wah, ternyata bisa gitu ya. Dengan ya karena dulu juga neural network itu juga sesuatu yang mahal gitu ya, masih mahal. Sekarang sudah murah, sudah semua orang udah ngerti gitu. Kalau dulu masih termasuk yang mahal, tapi ya bikin efek wow pada saat, sehingga banyak algoritma yang belakangan muncul berkembang berdasarkan word2vec ini. Nah, mengapa LLM dan RAG menggunakan embedding? Ya karena mencari konteks berdasarkan kemiripan makna, bukan berdasarkan kata literal ya. Terus kemudian membangun vector store yang efisien. Jadi kalau ini ya, ini seringkali misalkan ada kata baru gitu ya. It was black gitu ya. It-nya ada, was-nya ada, black-nya nggak ada. Jadi cuma yang ada angkanya itu it sama was. Yang lainnya adalah 000 semua gitu ya, karena kata tersebut nggak pernah muncul di dictionary yang kita miliki gitu ya. Nah itu istilahnya banyak kata-kata yang tidak terbawa, sehingga ya muncullah teknologi algoritma embedding yang baru yang ya banyak sekali informasi-informasi yang terbawa gitu ya. Terus menghindari halusinasi gitu, karena membawa konteks, membawa similaritas dan lain sebagainya. Sementara backover, ini yang jadul banget, tidak memberikan kualitas pencarian semantik seperti yang diberikan oleh embedding. Jadi LLM maupun RAG, jadi RAG itu memberikan pengetahuan kepada AI tentang sesuatu. Nanti kita bahas juga apa itu RAG, tentang sesuatu, sehingga LLM-nya itu menjadi lebih tahu gitu ya. Oke, terus kemudian ini basis dari basis dari neural network. Saya ingin cerita sedikit. Jadi neural network itu adalah perseptron dulu teorinya ya, seperti ini. Jadi
Jadi ini adalah parameter inputan gitu ya. Kemudian ini outputnya. Kemudian ada weight-nya. Ada nggak? Ya. Ada weight-nya. Ya, ini cuma satu neuron, satu sel. Jadi ngikuti cara kerja otak manusia, satu sel. Ya, jadi misalkan kayak sekarang ya, misalkan inputan pertama suhu udara, inputan kedua warna langit. Ya bisa biru, bisa apa gitu ya, bisa biru, bisa hitam. Kalau sekarang lagi hitam, lagi mendung, lagi banyak geluduknya gitu. Terus apa namanya, kecepatan angin. Nah, itu bisa dijadikan untuk memprediksi memprediksi cuaca. Ya, hasilnya adalah cuaca, misalnya hujan, gerimis, mendung, dan lain sebagainya. Nah, ini inputan ini dikasih weight, dikasih bobot. Jadi nanti dalam proses belajar, ya kan, ini biasanya menggunakan teknik supervise. Jadi sudah ada contohnya gitu ya. Kayak guru ngajarin gitu ya. Dan proses belajar nanti ini ditentukan weight-nya, apakah tadi suhu udara itu berpengaruh terhadap cuaca, nanti weight-nya yang ditentukan antara 0 sampai 1, biasanya antara 0 sampai 1 ya. Kalau 1 berpengaruh banget, kalau 0 tidak berpengaruh sama sekali. Ya, jadi faktor ini tidak berpengaruh. Nah, itu proses penyesuaian weight ini ya. Nah, ini nanti berjalan atau dilakukan pada saat training, pada saat model ini dilatih. Jadi model itu perlu dilatih ya. Machine learning itu perlu latihan ya. Jadi dilatih ya. Nah, ini kebetulan kalau inputannya 3, weight-nya ada 1, 2, 3. Nah, ini yang disebut dengan parameter. Dengan satu sel, istilahnya sel ya. Dengan satu sel tetapi ada 3 masukan, itu parameternya 3 ya. Nanti soalnya ada istilah model ini berapa miliar parameter gitu ya, berapa miliar. Nah, itu adalah kayak weight gini yang ditentukan oleh proses belajar ya. Jadi ini ada variabel ya, ini berupa nilai, nanti yang ditentukan dalam proses belajar ya. Itu adalah parameter di machine learning. Nah, ini biasanya nggak satu, tapi bentuknya biasanya kompleks kayak gini. Ini ada berapa nih, ada berapa weight nih, ada berapa parameter yang harus disesuaikan untuk mengklasifikasikan cuma 2 kelas ya. Dengan inputan, terus kemudian dengan hidden layer yang 1, 2, 3 hidden layer gitu ya. Nah, ini 1, 2, 3. Ini setiap ini punya ini, terus kemudian ini juga punya itu. Jadi ini udah banyak gitu ya. Kalau ini kebayang 3, atau ini banyak. Belum lagi LLM yang miliaran ya, makanya nanti ketika training itu butuh butuh mesin yang cukup powerful gitu ya. Oke, kemudian deep learning dengan NLP, kelebihan deep learning lebih akurat, mengerti konteks, cocok untuk kalimat panjang ya, kalimat panjang. Terus kekurangannya adalah memerlukan data yang besar. Jadi dibandingkan dengan tradisional machine learning, deep learning itu memerlukan data yang besar. Tapi dia lebih akurat hasilnya. Terus memerlukan infrastruktur yang server yang baik. Karena training deep learning, pada training deep learning seringkali kita memerlukan istilahnya GPU, Graphical Processing Unit, karena yaitu ini banyak sekali weight yang harus disesuaikan atau yang harus dicari gitu ya selama proses training ya. Angkanya tuh harus dicari, apakah 0,1, apakah 0,2, apakah 0,00 berapa gitu ya. Nah, itu nanti yang jadi hasil training. Nah, ini algoritmanya yang populer itu pakai neural network. Biasanya populer untuk untuk teks ya, itu RRN, LSTM, dan GRU. Ini cukup populer, yang bisa dibilang deep learning classical deep learning gitu ya. Nah, berikutnya masuk ke transformer ya, bukan transformer robot ya, tapi transformer. Ya, transformer adalah arsitektur deep learning yang menggantikan RNN dan LSTM ya. Nah, ini jadi fondasi model yang sekarang banyak berkembang ya. Ini papernya tahun 2017, attention is all you need. Jadi di sini ada attention, di sini ada attention, ini ada tension gitu ya. Ini sebetulnya dibikin sederhana gitu ya. Tapi sederhana juga kelihatannya rumit gitu ya. Padahal tapi ini adalah bentuknya neuron-neuron gitu. Bentuknya sel-sel gitu. Jadi
Jadi tapi bagiannya itu dibikin sederhana supaya gampang dimengerti gitu ya. Nah, terus memahami konteks yang panjang bisa digunakan untuk melakukan banyak hal. Nah, itu yang kenapa LLM sekarang itu bisa melakukan hampir apa saja gitu ya. Bahkan kalau dulu bilang AI tidak bisa membuat sesuatu yang memiliki rasa kayak seni gitu ya. Nah, sekarang AI udah bisa bikin lagu, bikin musik dan lain sebagainya ya. Walaupun ya kadang-kadang ada yang enak, ada yang nggak enak. Ya, tergantung prompt-nya, tergantung bagaimana perintah kita. Nah, ini contohnya adalah yang pakai transformer, basisnya transformer adalah yang populer adalah BERT. Ini punya Google. Nah, GPT yang Open AI nih, basis dari ChatGPT. Nah, GPT General Purpose Transformer. Ya, dia pakai arsitektur yang mirip seperti ini, tapi lebih kompleks ya. Nah, ini ada large language model. Ya, jadi model AI yang berukuran sangat besar, namanya juga large ya. Dilatih untuk memahami dan menghasilkan bahasa manusia. Jadi sudah generatif AI istilahnya, bisa menghasilkan sesuatu. Ya, kalau dulu sebelum istilah generatif AI itu ada istilah, aduh saya lupa namanya. Ya pokoknya gitu, ada istilah yang lebih sederhana. Terus kemudian muncul namanya generatif AI. LLM memiliki ratusan juta hingga miliaran parameter. Ya, kebayang ya. Kompleksnya modelnya itu kayak apa? Punya ratusan juta. Nah, ini misalkan Quen ini yang paling kecil nih, Quen 0,05 billion ya. Jadi punya 500 juta parameter yang harus dicari variabelnya selama proses training. 500 juta. Kebayang ya. Kompleksnya kayak apa? Lama punya lama 3170 ini biasanya 70B itu menyatakan jumlah parameternya ya. Nah, ini. Jadi semakin besar parameternya itu memerlukan waktu eksekusi dan apalagi waktu training ya. Waktu eksekusi itu memerlukan GPU, Graphical Processing Unit gitu ya. Sehingga bisa berjalan secara paralel sehingga bisa dieksekusi menjadi lebih cepat. Terus kemudian semakin banyak parameter, semakin banyak pola bahasa yang bisa dipelajari. Jadi nggak heran kalau bisa mengerti bahasa Indonesia, kadang-kadang ada satu model yang bisa mengerti 10 bahasa gitu. Kita aja yang otaknya juga miliaran ya. Miliaran, ratusan miliar, puluhan, ya saya nggak tahu berapa miliar sel di otak kita, itu aja kadang-kadang susah gitu ya, nggak ngerti bahasa gitu ya. Paling bahasa Indonesia sama bahasa slang. Tapi bahasa-bahasa yang lain nggak. Tapi model itu bisa kadang-kadang ada bisa 10 bahasa, ngerti 10 bahasa dan lain sebagainya. Ya. Itu keajaiban dari matematika. Nah, itu belakangnya semua adalah rumus matematika. Jadi semakin banyak parameter, semakin banyak pola bahasa yang dipelajari, semakin tinggi kemampuan reasoning. Reasoning itu penalaran, mengerti apa yang dikatakan ya. Terus semakin panjang konteks yang bisa dipahami ya. Konteks itu jadi semakin panjang konteks, semakin panjang ya. Kadang-kadang ya sama kayak kita lihat cuplikan cuplikan di TikTok atau di mana, kadang-kadang kalau konteksnya hilang itu maknanya jadi berbeda gitu ya. Kita mempelajari reasoningnya jadi berbeda gitu, maknanya jadi berbeda ketika lihat video full misalnya 5 menit, baru maknanya itu gitu ya. Jadi antara video 5 menit dengan video 1 menit memiliki konteks yang berbeda gitu ya, sehingga artinya juga jadi berbeda ya. Kadang-kadang itu yang dijadikan bahan oleh istilahnya buzzer ya, untuk untuk membelokkan konteks gitu ya. Walaupun kata-katanya sama persis, tapi ya karena dipenggal ya konteksnya jadi ya dibikin aja dia konteks baru, dibikin latar belakang baru. Jadi dia ngomongnya begini kok, mungkin begini-begini. Nah, itu kan konteksnya ya, backgroundnya. Ya kira-kira begitu. Nah, ini opsi lesson model yang gratis itu pakai Olama. Ini platform yang memungkinkan kita menjalankan AI secara lokal. Itu nanti kalau sudah download GitHub-nya itu sudah terinstall. Tapi kita harus mendownload lagi modelnya gitu ya. Karena baru terinstall platformnya aja, nanti harus download modelnya.
Ini di olama.com. Kita coba kita lihat. Stop servernya mana? Nah, saya buka olama.com. Ya ini buat pengetahuan saja. Ya, jadi ternyata banyak yang yang menyediakan model secara open dan gratis. Itu bisa di retraining atau istilahnya fine tuning. Ya. Tapi saya bahkan belum pernah fine tuning karena nggak punya server yang kuat gitu ya. Nah ini Olama ya. Nah, ini modelnya cukup banyak ya. Nah ini GPT OSS ya. Jadi OpenAI yang versi versi open source ya. Padahal aslinya tuh GPT nggak di share, nggak di download gitu ya, karena kalau nggak salah sampai ratusan giga gitu ya, GPT itu gedenya. Terus Qwen ini punyanya Alibaba ya, terus DeepSeek ya, yang bisa diakses. Nah di Qwen Coder ini sudah sudah di fine tuning untuk coding task ya, untuk tugas-tugas coding, Gema dan lain sebagainya. Ini banyak ya, atau banyak ya. Apakah ini ada embedding nih? Embedding. Model untuk embedding. Terus kemudian untuk thinking, nggak ada. Cloud. Thinking. Tools. Oke gitu. Biasanya saya cari search sih, kalau nggak nggak dilihatin semua gitu ya. Ya gitu ya. Nah ini yang menyediakan secara gratis ya. Jadi kalau saya share screen-nya, saya ganti. Oke, jadi share screen-nya udah kelihatan. Oke. Biar ke atas. Ya. Jadi modelnya itu harus kita download dulu. Ini misalkan saya sudah pernah mendownload ini ya. Olama list ya. Jadi Docker exec olama list ya. Kalau nggak pakai Docker langsung aja olama list. Ya. Nah ini, jadi ini yang sudah pernah saya download ya. Ada ini Vision 7 giga ya. Aduh lama, ini cukup ini saya sampai setengah jam ya kalau nggak salah. Terus kemudian, nah ini yang paling kecil, Qwen 3 ya, cuma 500, besarnya 500 mega ya. Nah, nanti tapi harus download dulu. Jadi misalnya olama full, istilahnya full. Kemudian modelnya apa gitu ya? Kita lihat di daftar yang tadi, gitu ya. Misalkan saya mau download GPT OSS gitu ya. Saya share screen yang ya. Saya misalnya mau download yang GPT OSS gitu ya. Oh ini 40, gede banget nih. Ya ini cukup di copy aja ya. Misalnya yang 20 billion. Oh jangan yang ini deh, kegedean. Misalkan yang kecil-kecil aja. Qwen lah ya, misalnya kecil-kecil Qwen. Ya, nih Qwen 3 gitu, misalnya Qwen 25 gitu misalkan ya. Nah ini cuma 300 nih ya, 300 mega. Ini saya copy, nanti saya paste ke yang tadi. Nah itu perintahnya adalah ya olama full kemudian paste. Nah ya, nanti dia akan jalan atau run
Misalnya run sekalian saya jalankan ya. Run. Mudah-mudahan nggak terlalu lama. Mudah-mudahan 1 menit, 2 menit. Nah, jadi dia akan mendownload gitu ya. Dia akan mendownload, kemudian nanti dia akan ada simulatornya gitu. Jadi kita bisa chatting dengan model yang sedang kita run, sedang kita jalankan. Nah, ini nggak sampai 1 menit ya. Sedang kita jalankan. Ya. Jadi ini bisa jadi sebagai simulator selain untuk menyediakan servisnya, ya. Ini juga bisa sebagai simulator. Ya. Jadi ini lokal, berjalan di notebook saya yang ada GPU-nya, tapi saya coba install karena GPU-nya GPU lama ya. Jadi agak kesulitan saya install install driver yang baru sehingga GPU-nya belum bisa dimanfaatkan. GPU-nya masih GTX, sekarang udah RTX. Udah selesai. Udah selesai ya. Nanti akan ada prompt-nya. Ya. Verifikasi, kemudian nanti akan ada prompt-nya. Nah, akan ada prompt-nya nih. Tinggal kita ketik aja, siapa kamu? Pertanyaan mendasar. Kuen yang saya sebut. Nah, ini dia bisa bahasa Indonesia ya. Selain itu saya memiliki nama lain, penggabungan dan kumpulan dan arti besar buku. Itu. Ya, dia bisa bahasa Indonesia ya, walaupun kecil ya, tapi dia bisa berinteraksi dengan bahasa Indonesia. Nah, oke ya. Ini kalau sudah baik gitu aja ya. Nah, saya cek list. Nah, saya punya atas ya. Saya punya Quen 25 yang tadi saya download ya. Terus ini biasanya pakai Quen 3, saya Quen 3 yang ini. Kalau untuk di notebook ya, atau pakai yang lama 32 nih. Lama 32 yang 1 miliar. Ya. 1,3. Ini masih jalan di notebook. Notebook dengan memori 16 GB masih memorinya 16 GB. Sebenarnya yang berpengaruh itu GPU sama VRAM-nya, video RAM-nya. Ya. Memori RAM-nya nggak terlalu berpengaruh ya. Nah, ini yang ya berjalan cukup baik di notebook saya. Saya pakai Flowwise, itu bisa jalan cukup baik ya. Kita boleh pakai ini atau kita boleh pakai gratisan yang lebih cepat. Lebih cepat dan lebih pintar, AI-nya lebih pintar gitu ya. Yaitu yang tadi di Google. Oke. Sampai di sini ada pertanyaan. Oh, masih ada lagi nih. Bentar, saya ceritanya biar sekalian. Selain Olama itu ada yang ngasih gratis lagi ya. Ada Grok. Ya, tapi kita daftar dulu. Ini nggak perlu kartu kredit. Kita daftar dulu bisa dapat lama yang lumayan keren lah. Lama 3 yang lumayan keren. Dan aksesnya cepat. Tapi ya ada limitnya. Ya sama kayak ChatGPT yang gratisan, kita kan ada limitnya ya. Nah, ini Grok juga demikian. Ya. Ini bisa dipakai free kalau cuma buat latihan-latihan atau cuma buat belajar, ini gratis, nggak perlu notebooknya keren-keren, semua ada di cloud, di Grok. Ya. Nah, ini daftar nggak perlu kartu kredit, gratisnya lumayan panjang. Saya biasanya pakai lama yang 3, jadi ini yang termasuk yang keren. Terus kemudian yang kita pakai nanti untuk praktek adalah di Google AI Studio. Ya. Yang kita pakai adalah yang di Google AI Studio. Ya. Ini linknya saya copy saja. Nanti, aduh. Ayo. Saya langsung ke web aja deh. Nah, ini cara bikinnya ya, kita belajar bareng-bareng. Ya. Cara bikinnya, bikin API-nya ya.
soalnya nanti diperlukan. Nah, ya, cara bikinnya adalah ini, wah ini udah, wah request per day, oh, hampir mentok ya. Apa token per month-nya masih jauh ya, token per month, tapi nggak apa-apa. Nah, ini cara bikinnya adalah kalau sudah masuk, sudah register gitu ya, nanti keluar di dashboard gini ya, aistudio.google.com ya, nanti get API ya. Nah, ini biasanya ada default, ini copy aja gitu ya, ini karena pakai free tier aja gitu. Biasanya kalau Google pay as you go juga gitu, jadi apa sama kayak OpenAI juga pay as you go. OpenAI juga mulai dari $5. $5 itu kalau kali 15 tuh 100 ribuan lah ya. Kalau mau coba-coba apa namanya pakai ChatGPT model yang populer itu ya bayar $5 lah ya, $5 untuk coba-coba ya, bikin chatbot, bikin apa gitu ya. Nah, ini tapi kalau pakai yang gratis tapi agak panjang, pakai yang Gemini ya, ini nanti get API atau kita create API baru, nanti namanya apa, terus kemudian apa namanya default project aja gitu ya, nanti apa namanya ada ininya, terus kemudian kita bisa copy ya, copy nanti kita taruh di kredensial kita ya. Nah, nanti saya ajarin ya. Yang penting sudah bikin sudah nemu page ini ya, googleistudio.com, terus kemudian get kalau tadinya di dashboard ya, terus kemudian nanti get API ya. Jadi ini apa namanya bisa diakses melalui API ya. Oke, berikutnya jadi ini yang saya suggest ya, yang saya sarankan buat rekan-rekan semua kalau mau belajar ya. Yang biasa saya pakai Grok, Olama, sama yang tadi Google ya. Ini Google Gemini ini cukup keren ini. Hampir ngerti semua gitu. Dia punya Google, jalannya juga di cloud gitu ya. Jadi nggak membebani server kita. Terus kemudian ini ada yang lokal lagi, Docker Runner ya. Tapi di Flowise saya belum menemukan cara mengaksesnya. Tapi kalau di Docker Runner ini lokal juga ya. Kalau install Docker yang baru ya. Nah, ini kalau install baru sudah ada menu model. Nah ini modelnya tuh banyak ya. Lama browse model. Ini ya. Quen, lama, atau cari model apapun itu di sini ya. Nanti banyak disediain kok, lumayan banyak ya. Nah, ini jalannya lokal juga, tapi dia lebih native dibandingkan dengan Olama ya. Ini katanya lebih ringan dan lebih native dibandingkan dengan Olama. Installnya juga nggak pusing. Kalau udah install Docker ya udah di download aja, nanti jadi service ya. Nah, ini apa namanya? Saya belum pernah pakai karena apa namanya? Ini masih yang baru gitu ya. Dan tools yang saya pakai Flowise itu belum bisa mengaksesnya. Tapi kalau pakai N8N ya, N8N itu sudah bisa. Tapi dia pakai konektornya ChatGPT. Konektornya ChatGPT nanti dirubah API-nya, dirubah alamatnya, pakai alamat lokal. Terus apa lagi ya? OpenAI juga murah ya. OpenAI apa namanya mulai dari $5 itu bisa mengakses model-model apa namanya model-model GPT ya yang dipakai oleh ChatGPT. Nah, ini keren nih apa namanya? Pokoknya model-model semakin keren, semakin gede dan itu semakin keren gitu loh. Apa namanya? Nanti kita lihat bedanya deh. Apa namanya? Bagaimana dia bisa memahami prompt kita apa namanya? Ya apa bahasa kita untuk menjalankan sesuatu gitu ya. Oke. Kalau sudah kita kalau sudah ini apa namanya tadi
sudah dapat model dari Gemini, lamanya sudah jalan, sudah coba download, nanti kita coba ya. Nah, hands-on pertama adalah kita membuat sentiment analysis. Jadi kita copy dari GitHub-nya, itu nanti ada itu bisa kita bikin dari awal atau kita bisa bikin kita tinggal download aja atau kita tinggal upload aja. Itu kemudian menjalankan Docker Compose, menjalankan Flowwise, fitur Flowwise. Nah ini kita bikin sesuatu di sini. Ya, oke kita lihat nanti komponen yang digunakan lm chain from. Nah ini nanti. Nah ini fitur-fiturnya. Oke kita ke baik, kita ke ini kalau ada yang ingin ditanyakan langsung aja ya. Flowwise itu portnya di port 3000, nanti Bapak Ibu sekalian akan diminta bikin user gitu ya. Nah ini ada namanya chat flow ya, menunya ada namanya agent flow, ini bikin agent gitu ya. Kalau chat flow itu bentuknya kayak gini ya, nih kayak gini. Kalau agent flow ya bentuknya sudah kayak gini ya. Semua sudah dimasukkan di sini, nggak kelihatan ya. Terus kemudian ada execution. Nah ini kalau kita pengen lihat, nah ini eksekusinya ya. Terus kemudian asisten, ini bikin asisten. Marketplace, nah ini marketplace walaupun ada tapi masih terbatas ya. Ini sebetulnya buat contoh-contoh gitu ya. Ini mirip kayak N8N ya, N8N itu kan juga ada kayak gininya. Dan itu orang bisa jualan di situ ya. Terus tools. Ini bisa nyari dari marketplace atau kita bikin sendiri ya. Bisa create atau kita yang ada di marketplace misalnya tools gitu ya. Nah ini ya. Jadi dia bahasanya pakai JavaScript ya, JavaScript. Kalau mau bikin sendiri ya harus paham JavaScript. Tapi saya pakai yang sudah ada aja. Ya, tools. Kredensial. Nah, ini yang API tadi. Saya sudah bikin Open API, saya punya Grok yang sering saya pakai. Gemini. Nah, ini Gemini yang tadi ya. Gemini itu caranya ya, create kredensial ya. Terus cari yang Gemini. Jadi ini kredensial atau list API nggak ada Gemini. Apa namanya? Google Generative AI. Ya. Nah, kasih nama misalnya apa API, nanti kemudian key-nya itu ngopi yang dari tadi. Kita copy dari yang tadi, ya. Mana tadi? Ya. Key-nya itu kita copy yang dari yang tadi. Ya. Ini ya. Kita bikin key atau kita copy aja. Kita copy di sini, copy, kemudian kita paste karena ini panjang nih, ininya, key-nya. Nih. Ya, kita paste di halaman kredensial tadi. Ya. Halaman kredensial yang ada di Flowwise. Ya. Ini misalkan Google API gitu. Google API. Nah, ini nanti kita paste aja. Nah, gitu ya. Nanti kita add. Berarti itu sudah bisa dipakai. Ya. Karena saya sudah ada ya, sudah saya tidak bikin. Ya. Ini Gemini, ya. Ya. Nah. Nanti Gemini nantinya kita gunakan. Ya. Terus kemudian Televi juga gitu, ya. Tevili bukan Televi. Ya, terus variabel ini untuk global variabel. Kalau kita mau, jadi ini yang penting adalah kredensial ya. Sebelum saya pindah lagi. Kemudian variabel, ya. Terus kemudian API key, ini untuk API key. Terus document store ini untuk menyimpan vektor database data kita. Ya, saya pakai yang sederhana, pakai Vice, nanti kita jelaskan. Pakai Vice sehingga bisa lokal, ya, nggak perlu akses internet lagi. Akses internet cukup Gemininya aja, gitu ya.
Oke, kita bikin yang pertama, GitHub yang pertama adalah sentimen analisis ya. Nah, kita akan membuat sentimen analisis. Sebetulnya saya sudah ada di sini. Nih, ya. Kita akan membuat sentimen analisis ya dengan apa namanya LM chain, kemudian olama dan kita pakai olama ya, kemudian pakai prom template promnya ya. Oke. Saya dari awal ya, biar tahu kebayang. Saya bikin add, kemudian saya kasih nama sama dengan ini 01 sentimen analisis. Ya. Saya save aja dulu. Ya. 01 sentimen analisis. Ya. Saya save. Nah, biar tahu cara bikinnya ya. Kemudian kita tambah di sini, ya. Tambah kemudian kita cari yang LLM karena kita hanya butuh satu perintah ya. Apa namanya, kita butuh yang sederhana. Kita pakai olama gitu misalkan. Yes. Nah, ya. Nah, ini. Jadi kok sorry. Bukan ini. Bukan, pakai chain, sorry. Maaf, pakai chain ya. Chain pakai yang LLM chain. Ada conversational, ada conversational retriever, ada LLM chain. Karena kita punya butuh yang paling sederhana, kita pakai LLM chain. Ya. Karena cuma satu tugas. Nah, LLM chain. Ya. LLM chain itu kayak ChatGPT cuma tapi dikasih satu prompt aja gitu ya. Nih prompt. Ya. Nah, modelnya kita pilih. Modelnya pakai olama tadi ya. Bisa pakai olama, bisa pakai apa namanya? Model. Chat model atau LLM ya, kita pakai. Ini kita pakai olama. Nah, ya. Modelnya kita pakai olama ya. Modelnya kita pakai olama ya. Kemudian ini kita connect ke sini aja nih. Olama connect ke. Nah, jadi otaknya ya, otak dari apa namanya alur ini adalah pakai modelnya olama ya. Otaknya AI-nya adalah olama. Ini pakai apa yang sudah di train di apa namanya? Di train di karena kita pakai apa namanya Quen, di train oleh Alibaba ya. Ini kalau pakai Docker dirubah kayak gini ya, lokal host Docker internal, ini portnya 14434 ya, 14434 ya. Kemudian name modelnya itu tadi ya, karena saya pakai name modelnya itu bisa ngelihat di ya, ini aduh pindah ya. Name modelnya itu bisa ngelihat di sini. Nah, ini ya. Nah, saya pakai Quen aja. Yang kecil aja. Nah, saya copy, kemudian nanti saya paste ke OS kita. Nah, saya paste ke sini ya. Nah, gitu ya. Cukup gitu. Saya save. Nah, berikutnya adalah perintahnya, prompt-nya ya. Nah, ini menentukan perilaku dari modelnya ya. Nah, ini kita pakai komponen namanya, ini saya kecilin dikit. Komponen namanya prompt. Ini prompt. Nah, pakai namanya prompt template ya. Nah, ya ini ada nih. Ya. Pakai namanya prompt template. Nanti kita kasih inisial prompt-nya di sini. Kita masukkan sini. Nah, ya. Save. Nah, prompt template-nya apa? Nah, ini ada di bukunya.
Saya share screen PDF-nya. Oh, ada di... Oh, nggak ada ya. PDF-nya belum saya share ya. Aduh. Saya share ke grup deh PDF-nya. Lupa. Grupnya mana grup? Grup. Kok hilang? Nah, saya lupa share apa PDF-nya. Bentar. Kok nggak ada? Tidak ada. Nah, saya saya share dulu, saya lupa. Saya share ke grup dulu ya, kalau lupa. Ya. Itu ada promnya ada di situ. Ya. Oke, ya. Ya. Sambil nunggu promnya itu ada di... Nah, ini promnya ada di halaman 30 ya. Kamu adalah asisten AI untuk menentukan sentimen dari teks masukan. Responnya hanya positif, negatif, atau netral. Ini masukannya ya. Ini di copy aja. Kita coba. Dia bandel nggak? Ya. Kita masukkan ke ya, ini kelihatan ya. Saya paste ke sini ya. Masukkan sini ya. Kamu adalah, ini kalau digedein bisa ya. Kamu adalah asisten AI. Ini pakai bahasa Indonesia ya. Kita coba apakah dia mengerti dengan perintah bahasa Indonesia. Kamu adalah asisten AI untuk menentukan sentimen dari teks masukan. Responnya respon hanya positif, negatif, dan netral. Jadi harapannya keluarnya adalah positif, negatif, ataupun netral. Ya. Ini saya set. Ya. Nah, terus kemudian ditambahkan di from format value karena ada variabel ini silahkan. Ada variabel yang namanya sentence. Ini kalau kurung-kurung kayak gini itu variabel namanya ya. Ya. Ada variabel namanya sentence. Kita tambah di from value. Nah, ini sentence itu diisi dengan apa? Sentence itu diisi dengan question yang ada di nanti di chatnya. Ya. Nah. Ya, oke. Dah, kalau sudah kita save. Ya. Oke, kalau sudah kita save. Terus kemudian, nah ini kita masuk ke menu chat. Sini ada chat di sini ya. Chat di sini. Ya. Kita chat, terus kemudian nanti kita masukkan kalimatnya yang ingin dicek sentimennya. Ya. Misalkan
wah filmnya bagus banget ya. Misalkan filmnya bagus banget. Bentar dia berpikir sebentar. Ini karena lokal ya jadi agak lama. Oke. Kita tunggu sebentar, lagi di proses ya. Nanti harapannya adalah keluarannya positif, negatif ataupun netral. Ya. Kita lihat apakah dia berperilaku sesuai dengan apa yang kita harapkan. Nah, ya sesuai dengan apa yang kita harapkan. Ini bisa dicoba dengan kata-kata yang lain. Biasanya saya pakai ChatGPT, tolong buatkan contoh apa namanya? Buatkan contoh kalimat untuk sentimen ya. Ya itu bisa dicoba-coba di situ. Tapi saya juga udah kasih di PPT-nya. Ya. Ini di PPT-nya hasil ChatGPT saya. Ya, ini di PPT-nya di halaman 31. Ya. Misalkan nah yang negatif. Meskipun makanannya oke, staffnya sangat tidak membantu dan membuat pengalaman. Nah, ini saya copy paste aja ya. Nah, kita coba apakah dia sesuai dengan harapan. Ya. Saya masukkan ke sini. Ini saya gedein. Nah. Kok hilang? Nah, ini negatif. Oh, cepat, lebih cepat ya. Ya, meskipun makanannya oke, nah ini keluarannya negatif. Berikutnya contoh lainnya saya kasih yang netral. Ya, kasih sentimen netral. Bagaimana menurut kalian? Pertanyaan ini kan netral ya. Saya kasih yang netral. Ya. Ini bertanya beneran. Bagaimana menurut kalian tentang film terbaru Marvel ini? Harusnya netral karena tidak ada mengandung sentimen. Ya. Tunggu sebentar. Nah. Ya, dia bingung. Kita tunggu sambil kita coba yang nggak ada ya. Nggak ada yang ambigu ya. Nanti dicoba yang ambigu gitu ya. Yang kita aja susah. Ah, ini positif. Nah, ini harusnya netral kan. Tapi dia bilangnya positif. Nah, berarti tidak akurat. Nanti bisa dicek aja tingkat akurasinya seperti apa gitu ya. Nah, berikutnya kita coba rubah modelnya ya. Kalau tadi kan agak lama tuh, kita coba rubah modelnya pakai model Gemini ya. Ini kita cabut aja, cepluk. Ini lama kita singkirkan ke sini, kita tambah. Ini ada nggak Google? Oh, nggak ada. Berarti ambil di chat model ya. Google Generative AI. Ya, nah ini. Ya. Oke. Ini kita masukin ke sini. Nah, oh iya, tadi ada parameter temperatur saya lupa. Oke, tapi ini kita jalankan dulu. Ini kita Gemini API karena kita sudah bikin tadi. Kemudian modelnya adalah kita pakai yang ya kecil aja lah, flash ya. Nah, ini temperatur. Temperatur adalah membuat sebuah model itu kreatif atau tidak kreatif ya. Kalau 0 itu tidak kreatif, kalau 1 itu kreatif banget ya, over kreatif ya. Biasanya sih saya 0,8, kalau misalnya untuk hal tertentu ya 0,4 gitu ya. Nah, tapi kita biarkan dulu bilang ya. Kemudian saya save ya. Kemudian saya jalankan ya. Ini kita copy aja ya. Kita jalankan. Ini saya gedein. Nah,
kelihatan. Nah, oke, kelihatan ya. Nah, itu lebih cepat ya. Cuma berapa detik ya. Bagaimana menurut kalian netral? Ataupun saya masukkan ke yang ya, saya masukkan kalimat yang baru. Ini desainnya keren banget ini saya. Nah, ya. Tuh, cepat ya, lebih cepat ya. Positif, desainnya keren. Atau saya bikin yang ambigu ya. Saya menyukai HP ini layarnya keren, tapi baterainya boros. Nah, ini kan ambigu ya. Layarnya keren tapi baterainya boros. Nah, ini dicap sebagai apa? Kalau kita orang yang negatif 50-50 lah, bukan netral tapi 50-50. Kalau oleh Gemini kita cek, netral. Jago dia. Karena ada HP-nya keren, ada baterainya boros ya. Nah, kita sebagai orang juga bingung menentukan sentimennya. Itu ya. Ini berarti si behavior dari modelnya ini untuk melakukan apa itu sudah sesuai dengan prompt yang kita masukkan di sini. Ya. Oke. Terus kemudian, nah, bagaimana kalau ini saya jadikan sebagai aplikasi gitu ya? Saya mau keluarannya bentuknya JSON, ya. Keluarannya bentuknya JSON, ya. Nah, ini nanti keluarannya ini output parser ya, saya jadikan bentuknya JSON. Bisa lewat prompt di sini atau saya lebih suka pakai output parser ya. Nah, ini kita cari yang bagian output parser. Nah, ini ada output parser. Output parser cari yang structure output parser. Nah ini di sini ya, saya gedein. Di sini kita mendeklarasikan bagaimana keluarannya itu dihasilkan. Ini output parser yang di sini ini ditarik aja ya. Nah, gitu ya. Jadi sudah ada konektornya. Bikin aja autofix ya. Terus kemudian add parameter. Nah, ini nggak itu oke ya. Oke, ini nanti kita isi dengan parameter-parameter ya. Misalkan sentimen ya, sentimen ya. Tipenya apa? Tipenya string karena saya mau positif, negatif ataupun netral. Klik 2 kali nih. Nah, string ya. Ini deskripsi ini suka dibaca oleh LLM untuk menentukan nilai ini. Ya. Nanti kalau ada lebih dari variabelnya lebih dari satu tapi bisa dengan nama variabel yang berbeda, ya. Ya, itu dibaca oleh si LLM. Nah, ini sebetulnya variabel sentimen ini saya isi dengan nilai apa? Nah, ini dilihat dari deskripsi. Ya, sentimen is positif gitu ya. Positif, negatif, saya copy paste aja ya, biar cepat. Nah, positif, negatif ataupun netral. Nah, oke. Kalau sudah saya save. Nah, berikutnya saya jalankan lagi. Ini yang paling bawah aja, contohnya aja. Ya. Nah, dia sudah bentuknya JSON. Ya, sentimen itu netral, sesuai dengan output yang ini. Ya. Kalau ini misalkan, kalau yang ini sudah bentuknya JSON, jadi udah bisa sebagai aplikasi. Nah, itu positif ya. Nah. Oke. Nah, ini bagaimana cara mengkoneksikan dengan aplikasi lain? Ya.
Jadi ini kerennya. Ini walaupun nggak ada ada di sini tapi nggak dieksekusi karena nggak ada koneksi ke chain-nya. Ya. Oke. Terus bagaimana cara kita mengkoneksikan ke aplikasi lain? Nah ini ada di sini, ya API endpoint. Nah ini ada yang kalau HTML gitu ya cukup kayak bukan. Ini kayak gini. Terus kalau full HTML-nya begini, gitu ya. Terus kemudian pop-up React, ya. Nah, ini jadi nanti biasanya ada bubble buletan gitu di pojok kanan gitu ya. Nanti diklik nanti keluar prompt-nya kayak gini. Kayak gini lah ini, tapi ini posisinya di pojok kanan biasanya. Ya. Atau full page React. Nah, ini tergantung dari ada contohnya. Kalau pakai Python, nah ini langsung aja gitu ya. Nanti query-nya gini. Masukin nanti keluar responnya. Ya, pakai JavaScript ya. Ini biasanya kalau connect ke aplikasi JavaScript ya. Nah, ya. Nah, itu. Atau share chat. Nah, ini bisa kita sharing ya. Tapi ini karena ini lokal jadi nggak bisa jadi ini kayak linknya ChatGPT ya kalau di share ya. Nah, itu kira-kira ya. Jadi koneksi dengan aplikasi lain itu bisa seperti itu. JavaScript. Ya, nah itu ya. Pokoknya ini kalau yang programmer udah tahu bagaimana mengeksekusi ini. Ya. Nah itu udah bisa jadi aplikasi gitu ya. Cuma nggak perlu training lagi karena datanya ininya gratis, modelnya gratis. Terus kemudian, nah cuma yang kita perlukan adalah ini ibaratnya kayak nepok laler tapi pakai raket, bukan raket nyamuk tapi pakai raket tenis. Kan gede gitu. Padahal nepok laler bisa pakai tangan yang kecil gitu ya. Jadi pakai model yang machine learning yang yang sederhana itu kalau trainingnya bagus itu hasilnya juga bagus. Dan infrastrukturnya tidak perlu yang sekeren atau seberat yang ada di LLM. Ya. Oke. Ini yang sederhana ya. Oke, baik. Nanti yang lainnya kita coba. Kita mungkin break dulu kali ya, Mbak Nisa. Ada? Kita bisa break sekarang nggak? Bisa. Sip, kita break dulu ya. Baik, mungkin kita break sekitar 10 menit ya kali ya. Ya, siap Pak. Ya baik, terima kasih Pak Sigit atas pemaparannya di sesi pertama ini ya. Nah untuk para peserta dipersilahkan untuk istirahat terlebih dahulu selama 10 menit. Mungkin bisa lagi kembali ke room Zoom ini pada 248. Terima kasih. That lady mine. Right through the
what's wrong. Bagi para peserta, untuk tetap dalam ruangan ini, jangan kemana-mana karena kita akan pengumuman batch paper selanjutnya.
Baik, kita lanjutkan sesi presentasi dan demo dari Pak Sigit untuk sesi yang kedua dengan topik yang masih sama nih. Mulai dari nol, konsep dan implementasi membangun agentic AI untuk pemula. Nah, kepada Pak Sigit, waktu dan tempatnya dipersilakan. Oke, baik. Terima kasih Mbak Nisa. Kita lanjutkan lagi ya materinya. Ini mudah-mudahan kebahas semua. Oke, tadi kita sudah bisa bikin aplikasi untuk sentimen analisis sederhana ya, menggunakan LLM. Ya. Terus berikutnya kita akan saya stop share presentasinya mana ya. Berikutnya kita akan kok nggak ada presentasinya. Oke. Nggak ada. Oke. Ya. Berikutnya, nah ini tadi sudah untuk pakai model Gemini ya. Nanti bisa dicoba-coba ya. Eksplorasi bagi yang belum tahu. Tapi kalau yang sudah biasa pakai ya ini sebagai refreshing saja. Terus berikutnya adalah kita melakukan invoice extraction. Jadi kita mengambil informasi-informasi yang ada di invoice. Ini sebagai contoh aja gitu ya. Jadi invoice itu kan ada nama, terus kemudian ada alamat, terus ada totalnya dan lain sebagainya. Kita mau mengambil informasi-informasi itu yang ada di invoice yang berbentuk PDF tapi bentuknya masih teks ya. PDF bukan PDF gambar. Nanti kalau gambar abis ini ya. Terus kemudian kita mengekstrak data yang tidak terstruktur karena posisinya ada di mana-mana. Terus mengaktifkan fitur file upload. Nah, jadi kita sudah bisa mengupload file ya. Nggak hanya di ChatGPT bisa mengupload file, tapi kita bisa mengupload file, kemudian file itu yang akan kita proses. Terus kita merubah format output. Ya, kita akan merubah format output. Ya. Sama seperti tadi, bentuknya jadi JSON. Terus ini masih sama. Nah, ini nanti prompt-nya ya. Prompt-nya kamu adalah agen ekstraksi informasi invoice. Tugas kamu adalah mengekstrak informasi dari invoice yang diberikan. Kamu harus mengidentifikasi detail invoice seperti bill to, ship to, date, ship mode. Nah, ini karena kebetulan bahasa Inggris ya. Nah, saya ambil yang biar sesuai dengan apa yang ada di teksnya ya. Oke, kita lihat invoice-nya itu invoice-nya itu kira-kira bentuknya itu ada di halaman, ada di GitHub-nya ya contohnya. Nah, ini nah, ini kayak gini invoice-nya. Nah, ya, udah kelihatan ya. Ini kayak gini kira-kira invoice-nya nih. Tapi ini masih teks ya. Nah, ya, saya bisa di-select. Ini contoh aja nih. Nanti bisa dioprek-oprek lah. Yang penting prompt-nya jago. Karena ini semua mengandalkan prompt ya. Nah, ini kira-kira invoice-nya gini. Nanti saya mau ngambil bill to nih. Bill to ngambil ininya. Kalau kita kan gampang ya. Orang bill tuh di bawahnya nih. Padahal nggak ada petunjuk ini di bawah ini. Ship tuh alamatnya ya, terus date date-nya di samping bukan di bawah gitu kan. Kalau kita orang mah gampang gitu ya. Nah, tapi kalau komputer kalau kasih bikin pola itu kan sulit ya. Nah, terus kemudian nanti ada yang ngambil subtotal dan lain sebagainya, informasi-informasi order ID juga nih. Nah, dia akan nyari nih order ID itu ada di mana. Oh, ada di sini terus tapi kemudian isinya di kanannya, bukan di bawahnya ya. Ini datasetnya kita coba saya ya. Kita bikin dari baru aja ya biar terbiasa. Ini yang gampang-gampang masih bikin dari baru, nanti kalau udah kita tinggal upload aja ya.
Nah, kita bikin chat flow baru ya. Sama tadi pakai chain tapi pakai yang LLM ya, karena kita cuma butuh satu fungsi ya, nggak butuh yang susah-susah ya. Untuk para peserta yang masih di atas auditorium maupun di luar, segera untuk masuk ke dalam auditorium karena acara workshop segera dimulai kembali. Terima kasih. Generative AI-nya Google. Ini banyak nih sebenarnya. Nah ini, ya, generative AI-nya Google. Ya, ini saya tarik ke sini. Ya, terus kredensialnya Gemini, kemudian flash aja ya, flash aja udah cukup ya. Terus temperaturnya saya biarkan ya. Terus kemudian promnya, nah ini promnya adalah pakai prompt template ya. Ini pakai prompt, bagian prompt. Kalau udah terbiasa cari aja di sini ya, tapi ini saya hanya menunjukkan supaya terbiasa buat yang belum biasa ya. Ini pakai prompt template. Mau. Nah, ya. Kecilkan lagi. Nah. Promnya tadi kamu adalah gitu ya. Ini promnya saya taruh di bagian prom. Nah, ya. Pak Sigit. Yes. Maaf, ada yang bertanya nih. Ya. Dari Bu Lucia, apakah ada perbedaan hasil bila kita menggunakan mungkin prompt kali ya, dalam bahasa Inggris dibandingkan bahasa Indonesia? Dalam bahasa Inggris tergantung modelnya ya, tergantung model yang dipakai. Tapi kalau yang Gemini, saya kira nggak ada, dia sudah bisa mengerti dengan baik bahasa Indonesia. Tetapi untuk model-model tertentu kadang-kadang bahasa Indonesianya masih belum terlalu fasih gitu ya. Sebaiknya pakai bahasa Inggris. Jadi untuk model-model tertentu pakai bahasa Inggris. Tapi kalau untuk yang Gemini ini pakai bahasa Indonesia itu lebih ya sudah bisa dipahami dengan baik lah oleh si modelnya. Sehingga ya kita berani pakai bahasa Inggris. Ya, lihat modelnya. Nanti bisa dicoba-coba. Prompt-nya juga bisa dirubah-rubah. Kalau bingung pakai ChatGPT aja. Tolong bikinkan saya prompt untuk Flowwise, untuk ngapain. Nanti dibikinin dari prompt-nya sama dia. Ya. Gampang sekarang. Jadi AI, bahkan ada AI yang sudah bisa bikin flow-nya AI gitu ya. jadi itu sudah AI banget gitu ya. Tinggal bagaimana kita implementasi. Dari pengalaman kira-kira seperti itu sih. Oke, kita teruskan kalau sudah. Nah ini ya. Ini prompt template-nya saya pakai yang tadi, yang ada di bukunya, ada di PDF. Saya copy paste aja biar nggak salah ngetik-ngetik. Nah ini kita besarkan. Nah gitu ya. Kamu adalah agen ekstraksi informasi invoice ya. Ini pakai bahasa Inggris, pakai bahasa Indonesia bisa. Tugas kamu adalah mengekstrak. Nah ini saya coba, ini saya makan dengan apa yang ada di dokumen gitu ya. Tapi nanti bagaimana ini kita rubah dengan informasi yang ada di dirubah jadi bahasa Indonesia gitu misalkan. Kemudian kontennya nanti adalah attachment-nya invoice ya. Ini saya save. Jangan lupa ininya dikasih nilai. Soalnya nanti kalau enggak ini upload ya. Nanti kalau enggak dia tidak akan membaca sebagai masukan ya. Ini invoice ya. Jadi kalau kalau bentuknya ada kurung kurawal kayak gini, nah itu artinya variabel ya. Variabelnya saya masukkan ini edit ya, gambar itu, terus kemudian question, file attachment, ya. Jadi sebagai file attachment, ya. Karena kita akan memproses file attachment. Oke. Nah, sudah kita save.
Nah, ini saya samakan dengan apa yang ada di GitHub, jadi invoice sentiment ini extraction. Nah. Copy. Udah ya. Ya. Terus kemudian, nah ini kalau ini saya jalankan, dia belum ada tombol untuk upload. Ya, nah untuk mengaktifkan tombol upload, ya, ini ada di setting, terus kemudian ada di configuration, terus kemudian ada di file upload. Ya, ini enable file upload saya enablekan. Ya, save. Udah. Nah, enggak tutup. Nah, ini jadi di menu setting, kemudian configuration, kemudian cari yang tab yang file upload, ya. Nanti ini enable file upload. Nanti ini dia akan dibatasi. Ya. Oke, ini yang lainnya default aja, ya. Kita lihat. Ya. Oke, kemudian kita jalankan lagi. Nah, sudah ada. Ini saya besarkan ya. Biar gede. Nah, ini sudah ada attachment-nya. Ya. Nah, oke. Kemudian saya attach filenya. Kemudian saya cari di lokasi saya tadi di mana ya? Di Docker. Nah, ini ya. Terus kemudian di invoice extraction. Nah, ini ada ini yang tadi ya. Saya buka. Open. Nah, ini untuk mengeksekusi ini kan nih. Tulis apa aja karena dia tidak mengambil masukan dari question ya. Saya tulis key gitu aja. Nah. Kita lihat apakah sesuai dengan berikut informasi yang diekstrak dari invoice. Tuh bill to Arthur, ship to ini jadi seperti ini. Total benar nggak totalnya? Ya nanti dicek di invoice-nya ya. Yang penting order ID ada di bawah. Wah, ini order ID-nya benar. Nih saya share ya. Source-nya. Nah, ini totalnya 124.50. Ini order ID-nya gini 441130 ya. Kita cek. Ya, 12450 totalnya. 41103. Berarti ini sudah bisa menghasilkan informasi yang kita butuhkan. Ya. Jadi dengan modal prom aja gitu ya. Jadi bermain dengan prom. Itu baru bermain dengan prom ya. Oke, kemudian berikutnya saya mau jadi JSON lagi. Ini kan outputnya ada kata-kata lain nih. Kata-kata ini. Ya. Nah, saya mau apa namanya outputnya ke dalam JSON ya supaya ini jadi aplikasi gitu lah misalnya. Nanti diintegrasikan dengan aplikasi yang lain. Kita ke output parser ya. Kemudian kita ke structure output parser. Nah, saya taruh di sini aja ya. Ini kita output parsernya. Nah, ini kita fix aja ya. Additional parameter. Nah, ini kita nggak pakai ya. Saya mau bill to itu jadi name. Ya. Bill to itu jadi name. Nah, pertama biasanya kan order ID dulu ya. Saya copy paste aja biar cepat. Ya, order ID kemudian ini tipenya string ya, karena tadi bentuknya string. Description. Nah, ini misalkan saya kasih aja di order ID. Ini bahasa Inggris ya. Terus kemudian name. Ini saya ambil yang beda dulu ya. Ambil contoh yang beda. Nanti bisa diekstrak sendiri. Add. Nah, name itu tipenya string. Nah, itu kan tadinya bill to ya. Nah, ini saya kasih kata-kata nilai dari gitu ya. Bill to. Nah, kita cek apakah sesuai
ya. Dengan harapan, nah, jangan lupa selesai. Ini saya jalankan lagi. Ya, chat historinya saya clear dulu. Nah, udah, chat historinya sudah clear. Terus kemudian ini saya jalankan. Ya. Nah. Go. Nah. Nyari. Apakah sudah sesuai? Apakah sesuai dengan harapan? Nyari. Wah, lama ya. Oke, tumben lama. Biasanya cepat. Apa hang? Jangan-jangan. Apa netbook saya? Internetnya harus kok. Kita tunggu saja. Ya. Ya. Oh, lama. Kita ulang aja ya. Go. Cepet. Tadi apa ya? Oke. Mungkin ada koneksi atau apapun yang bermasalah. Nah, ini order ID benar, name benar ya. Name tadinya bill tuh. Nah, saya pakai deskripsinya sesuai dengan bahasa Indonesia. Nanti bisa diteruskan ya. Nah, jadi bagaimana kita bisa mengekstrak informasi. Nah, ini bisa dikoneksikan dengan aplikasi yang mensupport JSON. Tapi JSON saya kira sudah umum digunakan. Ya. Oke. Nah, berikutnya adalah bagaimana kita mengekstrak yang bentuknya gambar. Ya. Kalau stop share. Jadi saya mau mengekstrak yang bentuknya gambar. Itu ada di image extraction 03. Saya mau ini jelaskan dulu. Ya. Ini saya ambil KTP dari internet. Nah, ini bentuknya image ya, bentuk formatnya JPG. Dia bisa nggak ya ngambil nama, ngambil tempat tanggal lahir, ya? Nah, ini kita coba. Ya, oke, kita coba. Nah, ini ada syaratnya. Sekali lagi. Syaratnya adalah ini mana ya? Ini syaratnya adalah ya. Syaratnya adalah modelnya itu harus bisa membaca gambar. Jadi nggak semua. Kalau pakai coin yang kecil tadi itu nggak jalan. Ya. Kalau lama saya belum coba. Lama yang kecil saya nggak tahu, saya belum coba, tapi bisa dilihat di deskripsinya. Ya. Nah, ini kalau pakai yang Gemini itu pasti support. Ya. Nah, ini caranya gimana? Ini saya duplicate aja. Bisa duplicate. File duplicate chat flow. Ya. Ya, duplicate chat flow. Nah, udah ya. Duplicate chat flow, prompt-nya saya ganti, ya. Prompt-nya adalah
Ini pakai bahasa Inggris ya. Ada di PPT-nya, ada di PDF-nya. Nah ini, promnya saya ganti. Ini sebetulnya bisa pakai ini nih, pakai Magic. Nah ya, ini promnya saya ganti. Nah ini kebetulan pakai bahasa Inggris. Ya. You are information extraction agent. Your task is to extract structured data from image. Ya, nah ini yang di image adalah Indonesian Identity Card, KTP-nya Indonesia. Extract or process personal information. Ya. Jadi NIK saya coba nyari yang sama-sama dulu NIK, terus kemudian nanti image provided-nya adalah KTP. Saya save. Save. Nah, ini saya jadikan 03 sesuai dengan GitHub aja ya. Ya. Nah, oke. S. Nah. Save. Nah, saya save ya. Sudah. Nah, ini berikutnya yang harus dilakukan adalah, kalau tadi kan cuma PDF ya. Nah, ini kalau ini adalah allow image upload. Ya, ini. Saya allow. Nah, ya. Allow image upload. Saya save. Nanti, dia ada image-nya, dia berubah jadi image. Dia berubah jadi image. Ya. Kita coba. Nah, ini KTP. Go. Harusnya nggak lama. Kenapa dia lama? Oke, jadi konsepnya seperti itu. Jadi ada orkestratornya, ya, ada yang manage orkestrator, ada otak. Ini udah keluar ya. Sorry, outputnya saya buang dulu. Nah. Ya. Jadi konsepnya ada orkestratornya, ada otaknya, ada perintahnya, ada masukannya, ya. Masukannya bisa lewat sini, ya. Nah, gitu. Jadi bagi-bagi tugas. Nah, ya. Otaknya LLM lah itu. Ya, terserah. Terus tapi yang orkestrator adalah chain-nya ini. Ya, yang menghubungkan ke mana-mana. Ya, oke. Saya clear dulu. Saya jalankan. Ini saya perbesar. Kemudian saya upload. Go. Ya. Sebetulnya di ChatGPT juga bisa ya. Cuma kan kalau nggak itu nggak bisa diotomatisasi. Nah, ini keluar nih. Karena tadi perintahnya bahasa Inggris, dia juga keluarnya pakai bahasa Inggris ya. Jadi dia ngerti ya. Walaupun dibilang Indonesian. Nah, ini ya informasinya sudah didapatkan. Ya. Tinggal nanti di mapping kalau ke JSON ya pakai apa namanya. Nanti mungkin coba teman-teman coba yang lain lagi gitu, misalnya pasport ataupun apa gitu ya. Nah, nanti outputnya bisa disesuaikan. Kalau mau jadi JSON ya jadi JSON ataupun apa gitu ya. Nah. Oke, itu adalah kemampuan LLM. LLM itu bisa menjalankan perintah, ya, bisa membuat klasifikasi, bisa membaca atau mengekstrak informasi dari yang tidak terstruktur, bisa mengekstrak informasi dari gambar. Yaitu kemampuan LLM. Ya, nah itu sederhana. Ya. Berikutnya, kita bikin simple chatbot. Ya. Ini saya upload aja ya. Ini saya upload aja ya. Ini setting load chat flow ya. Nah, ini karena udah pernah bikin. Saya ambil yang keempat, simple chatbot. Nah, ini.
Ini apa namanya? Nanti promnya. Nah, itu tadi, kalau tadi chain-nya itu, ntar kita bandingkan ya chain-nya ya. Kalau ini sebenarnya dari yang sederhana sampai yang rumit. Kalau LLM chain dia cuma model sama prompt, ya sederhana. Tapi kalau conversational atau chatbot, dia ada model, promptnya itu bisa apa namanya, perintah awalnya itu apa namanya, opsional, tidak wajib ya. Nanti ini membuat perilaku dari si model ini. Terus kemudian memori, ya memori harus mengingat. Dia harus bisa mengingat misalnya berapa, ini kalau ini misalkan buffer memori window 4. Artinya dia mengingat 4 percakapan di atasnya. Ya. Kalau di ChatGPT itu bahkan beda conversation, beda chat itu dia juga ingat gitu ya. Tapi kalau ini ya karena beda lah, beda server gitu. Servernya itu keren banget, mumpuni ya. ChatGPT, jadi dia bisa di set memorinya itu banyak banget. Nah ini kalau ini saya cuma coba misalkan dia cuma mengingat 4 percakapan di atas ya. Saya bikin 2 aja deh ya, 2 percakapan di atas. Apakah dia bisa ingat apa enggak. Ini saya save, terus kemudian saya ikuti saja simple chatbot. Ya. Ini saya hapus ya. Ini untuk membedakan antara conversational sama LLM chain ya. Saya hapus ya. Jadi dia punya otaknya apa, memorinya untuk mengingat, kemudian nah ini kita tambahkan satu. Ini kalau ini juga udah jalan nih sebetulnya ya. Kredensialnya lupa nih, Gemini Flash ya. Saya save ya. Oke. Saya ini udah jadi chatbot nih. Siapa kamu? Nah, kalau saya adalah, ini kan umum ya, karena dia nggak punya nama ya. Saya adalah Bob. Dia tahu nama saya Bob ya. Terus siapa presiden Indonesia? Ini berdasarkan modelnya ya. Dia ditrain ya, cuma sampai Bapak Joko Widodo ya. Nah, terus saya juga tanya misalnya jam berapa sekarang? Yang simpel-simpel itu ya. Bingung dia. Sebagai AI saya tidak memiliki lokasi fisik ya kan. Ini kenapa panjang gini? Karena temperaturnya saya set 0,7 ya. Oke. Windownya 2. Kita cek. Dia masih ingat saya nggak? Siapa saya? Tuh. Saya tidak, dia sudah lupa gitu. Saya adalah nama saya. Siapa nama saya? Dia saya. Dia masih ingat. Pertanyaan menarik, Bob. Dia masih ingat nama saya. Ternyata. Ya. Gitu. Jadi dia punya memori. Oke, sekarang saya mau rubah perilaku jawaban dari si chatbot ini. Ya. Saya tambahkan prompt. Prompt template ini udah ada di sini. Saya tambahkan prompt template. Nah, prompt template-nya adalah kamu adalah Bob AI. Kamu dibuat oleh ID Big Data. Jawab semua pertanyaan menggunakan bahasa Jawa. Harusnya Gemini kenal bahasa Jawa ya. Saya save ini. Nah, ini message, human message-nya adalah message ya. Ini cuma satu variabelnya cuma ini. Ya. Message-nya ngambil dari question ya. Oke. Kita coba apakah dia bisa berbahasa Jawa?
siapa nama saya? Nah, kita lihat perbandingannya. Ah, udah bisa bahasa Jawa ya. Kayak sing wis tak omongke sadurunge. Jadi dia bahasa Jawa. Terus saya tanya, siapa kamu? Aku iki Bob AI. Aku digawe deding ID Big Data. Walaupun tadinya dalam bahasa Indonesia, dia bisa mentranslate ke dalam bahasa Jawa. Jadi model Gemini ini cukup keren. Karena punya Google ya. Dia udah bisa bahasa Jawa. Ya. Tapi kalau model-model lain belum tentu bisa bahasa Jawa. Oke. Tadi presiden terus kita cek apa itu ID Big Data? Apa itu ID Big Data? Pakai bahasa Jawa ya. Tapi dia kenal nggak? Nah, kalau nggak kenal biasanya karena itu cukup besar, dia nggak bilang saya tidak tahu, tapi dia coba membuat jawaban sesuai dengan imajinasinya dia. Ya. Utama data sing gede banget, tugasnya ini susah, saya pakai bahasa Indonesia aja. Saya mau membandingkan ya, apakah dia ngarang nggak jawabannya. Ya. Apa itu ID Big Data? Nah, ID masih bahasa Jawa. Chat. Apa? Sudah di-save kan? Apa itu ID Big Data? Nah, ya. Wah, seru sekali pertanyaannya. Wah, dia ngarangnya panjang banget ya. Nah, ini ada kursus pelatihan ngarang banget ya. Ada kompetisi dan hackathon. Kita nggak pernah ngadain kompetisi. Konten edukasi kita nggak pernah ngadain. Magnet bagi ini ngarangnya luar biasa ya. Ya, oke. Jadi ini ID Big Data adalah salah satu komunitas dan platform yang sangat aktif dan terkemuka. Wah, ngarangnya oke banget ya. Dibilang platform ya, padahal kita bukan platform. Jadi dia udah mulai ngarang dia. Nah, sekarang bagaimana caranya kita menambah pengetahuan si chatbot ini dengan pengetahuan yang benar-benar kita inginkan, gitu ya. Ini kita project berikutnya adalah ID Big Data Chatbot. Ya. Oke. Ya. Sekarang kita bikin add new, ya. Kemudian kita load nih, kita nggak usah bikin dari awal ya, karena waktunya sudah mau terkejar nggak nih? Baru sampai di Big Data Chatbot nih. Pasti gitu, ada pertanyaan pasti gitu. Oh, ada ya? Maaf. Tadi agak skip untuk PDF tadi, biasanya input LLM kan teks, di mana konverter PDF ke teksnya. Kalau yang image sebagai model dapat menerima input multimodal. Tadi agak ke skip. Biasanya input LLM kan teks. Di mana konverter PDF ke teksnya. Nggak ada konverternya. Jadi itu tergantung modelnya juga. Modelnya apakah ya tadi benar disupport, apakah multimodal apa enggak gitu ya. Jadi modelnya itu memang, tapi nggak semua model itu bisa dengan benar itu membaca PDF gitu ya. Ada yang hanya bisa terima teks aja gitu ya. Tapi kalau model-model yang gede yang sampai 7 juta parameter, saya kira sudah support PDF semua. Ya, tapi kalau yang saya nggak tahu pakai Quen apakah support PDF atau enggak gitu ya. Tapi nanti bisa dicoba. Tapi saya kira hampir semua model itu sudah support yang bentuknya teks, bentuknya PDF teks ya. Kalau image belum tentu. Tapi kalau bentuknya teks PDF itu seharusnya sudah. Terus kemudian juga apa yang misalnya kayak XML gitu, nanti diekstrak itu nanti bisa dirubah sendiri bahasanya dengan temperaturnya ini gitu. Jadi kreativitas si otak ini yang akan mereformat hasilnya ke dalam bahasa yang kita gunakan, misalnya bahasa Jawa ya, nanti
Dia berusaha mereformat apa yang dia terima datanya, misalnya bentuk XML-nya itu nanti direformat ke dalam bahasa yang kita gunakan. Itu kira-kira. Jadi otaknya itu tergantung otaknya. Ya. Oke ya, kira-kira gitu ya. Nah. Oke, sudah. Sip. Kita teruskan lagi. Ini masih screen-nya ya. Saya mau jadikan ID Big Data chatbot. Nah, ini saya save ya. ID Big Data chatbot save. Nah, ya. ID Big Data chatbot. Nah, di sini ya. Saya pakai conversational retriever QA chain. Nah, kalau tadi, ya ini kita lihat bedanya ya. Chat model, bukan chat model. Chain-nya. Nah, kalau conversational, nah, dia hanya ada memori. Chat model dan ini kurang gede ya. Nah, sama LLM lah, kita bandingin 3 yang nah, dia semua banyak fungsi gitu ya, apa namanya, dibikinin fungsi-fungsinya ya. Nah ini LLM ya cuma chat model sama prompt, jadi mainan chat model sama prompt karena cuma satu tugas. Kalau ini ya conversational ya bisa ngobrol, jadi bisa banyak tugas. Jadi dia perlu otaknya, dia perlu memori untuk mengingat. Ya kalau enggak ya nanti konteksnya kemana-mana gitu. Tadi ngobrolin apa, atau jawabannya apa gitu ya. Nah, perlu chat prompt template bisa dipakai untuk ya, behavior-nya tadi ya. Dia mau sebagai apa nih? Sebagai karakternya itu tidak semua model mensupport gitu ya. Sekali lagi tidak semua model mensupport, tergantung modelnya apa gitu ya. Sekali lagi itu tergantung kemampuan dari model. Kalau chat GPT pakai OpenAI, saya kira karena dia bayarnya mahal, saya kira support. Tapi kalau Gemini yang gratis, dia juga support ya tadi sudah. Terus berikutnya sekarang conversational retriever QA. Nah ini bagaimana kalau ini kan pengetahuannya itu dari si chatnya aja, si modelnya aja. Jadi modelnya udah dilatih, pengetahuannya udah berdasarkan yang dia latihan aja, gitu ya. Tadi Presiden Republik Indonesia aja masih Joko Widodo, gitu ya, Pak Joko Widodo, ya. Padahal sudah setahun lebih sama Pak Prabowo, ya. Nah, itu karena informasi yang dia dapat tidak ketika dilatih ya cuma sampai Pak Jokowi gitu ya. Nah sekarang bagaimana menambah informasi ya? Ini ada di sini nggak ya? Oh nggak ada. Ini, sorry. Ada PPT-nya. Saya lupa. Sekarang bagaimana kita menambah informasi ya tanpa melatih ulang. Kalau tadi kan udah dilatih, udah tersimpan lah itu. Kayak anak kecil gitu, udah tersimpan, ada trauma-trauma gitu ya. Kalau suka nonton drakor gitu, ada trauma-trauma masa kecil gitu. Itu itu terbawa gitu. Itu karena dilatih ya. Ini sama kayak gitu. Modelnya kalau udah dilatih ya udah gitu. Tapi bagaimana dengan pengetahuan baru tanpa melatih ulang gitu ya. Jadi cuma dikasih buku aja nih, lu cari di buku. Gitu kan, ibaratnya orang kayak gitu ya. Lu nggak perlu latihan, nggak perlu ngapalin. Gua kasih buku atau gua kasih googling gitu ya, nanti Google aja atau cari di buku gitu ya. Nah itu kayak gitu. Jadi dia ada namanya RAG, Retrieval Augmented Generation. Jadi memungkinkan model untuk menjawab pertanyaan dengan menggunakan basis pengetahuan yang kita berikan. Ya jadi dokumen-dokumennya di pre-processing biasanya nanti di-chunking gitu ya, dipotong-potong, kemudian ya di-chunking, dipotong-potong, kemudian di embed, ada proses embedding ya. Nah, itu yang tadi embedding itu merubah teksnya ini ke dalam numerik, kemudian disimpan di vector database, bukan database biasa tapi vector database karena bentuknya numerik. Nanti baru di query ya, si ini tergantung levelnya ya, nanti dimasukkan ke vektor data, dicari ke dalam vektor database. Kalau yang tadi 0,9, temperaturnya 0,9, kalau dia nggak nemu di sini, nggak nemu di vektor database, dia ngarang. Tapi kalau misalnya 0,4, dia nggak nemu di vektor database, kalau ada perintah, kalau nggak ketemu, jangan ngarang gitu ya. Bilang aja saya nggak tahu gitu ya. Nah itu bisa di-set kayak gitu. Nah itu hebatnya otaknya itu tadi, gantung dari otaknya.
seberapa pintar si otak. Nah, jadi konsepnya adalah di otak. Yang proses-proses berikutnya adalah bagaimana mengorkestrasi otaknya tadi, gitu ya. Nah, oke. Nah, ini kita balik lagi sini. Ya, ini jadi komponennya adalah pakai conversational retrieval key chain. Ya, bedanya apa? Bedanya otaknya ada informasi tambahan. Jadi vector store retriever. Ya, memorinya ada, input moderatornya ada. Ya. Terus nanti juga bisa ditambah. Nah, ini. Ya, nanti kita bahas. Ya, ini untuk membatasi, ya, untuk membatasi. Nah, ini tadi. Ini saya bikin 0,5 temperaturnya. Jadi biar nggak ngarang-ngarang amat gitu ya. Biasanya sih 0,4, 0,2, 0,4 ya. Ini, nah ini saya batasi. Responnya saya gedein. Nah, responnya if I want you act as a document I'm having conversation with. Your name is AI assistant. Ini namanya bisa dirubah-rubah. Ya, kemudian, nah ini, if there is nothing in the context relevant, ya konteksnya itu tadi dokumennya. Konteks itu adalah dokumen, dokumen yang kita tambahkan pengetahuannya. Just say, maaf kurang tahu. Nah ini bisa dirubah-rubah. Nah, ya. Nah, maaf aku kurang tahu. Nah, ya. Don't try to make up an answer. jangan coba-coba bikin jawaban yang ngarang-ngarang gitu ya. Nah, Oke, save. Oke, terus kemudian outputnya itu ya, dah. Oke, ini saya hapus. Ini pakai Gemini, masih pakai Gemini, ya. Pakai Gemini Flash, ya yang ini yang apa jatahnya gede ya, semakin pro itu semakin kecil jatahnya. Tapi kemampuannya semakin keren. Terus kemudian saya tambahkan pengetahuannya vector database. Ya. Vector database tapi ini in memory. Saya tidak pakai mana-mana, saya pakai in memory aja. Karena cuma nyoba-nyoba aja ya, in memory. Ya. Ini misalkan saya ini masih udah ini ya. Saya save dulu ya. Ini vektor database belum saya upload ya. Nah ini embeddingnya, saya pakai embeddingnya Google ya karena cepat. Gemini AI, kemudian embeddingnya text embedding, ya ini retrieval command. Ini belum saya kasih pengetahuan apa-apa. Kita coba. Kalau tadi ada big data kan ngarang ya. Kita coba. Apa itu ID big data? Try read properties define read start. Properties start with ada di mana? Coba. Oh, mesti dimasukkan dulu ya. Oke, mari kita masukkan saja dokumennya ya. Contohnya adalah nih, QA komunitas ID Big Data. Ya, saya save, saya tambahkan. Nah, oke, ini dia dipotong-potong nih jadi 4 ya. Nah, ini dokumennya nanti kita tanya dulu ya. Dia tahu nggak apa itu ID Big Data? Nah, itu. ID Big Data adalah komunitas non-profit yang beranggota, nah, kayak gitu ya. Nah, oke. Terus kemudian, kita lihatkan dokumennya, ya. Kita tampilkan dokumennya. Dokumen contohnya kayak apa sih? Gitu ya. Dokumen contohnya itu adalah dokumen kayak dokumen question answer gitu. Share. Ya. Ini bentuknya PDF. Sekali lagi yang mensupport PDF
hampir semua model ya. Ini ya. Apa itu ADB data komunitas non profit persis ya. Kapan ID Big Data berdiri? Nah, ini kita coba cek kapan ID Big Data berdiri. Dia ngarang apa enggak? Ya pokoknya dokumennya QA gitu. Nah, itu jadi nanti bisa use case-nya itu bisa jadiin chatbot misalnya di kampus gitu ya, bikin semua informasi masukin di PDF, kemudian nanti ditaruh di vector database. Kapan ID big data ya, ID big data. Nah, ini dia tahu ya, konferensi Big Data Indonesia pertama di UGM Yogyakarta ya. Oke. Terus kemudian ini parameter apa lagi yang bisa saya rubah ya? Ya, udah kira-kira itu ya. Nah, oke ya. Nah, jadi ini kita bisa menambahkan, tapi ini dalam memori ya. Kalau saya tutup ya memorinya hilang gitu ya. Jadi kita bisa menambahkan informasi-informasi tambahan. Ya. Nah, ini supaya nggak hilang, bisa ditaruh di sini di dokumen store ya. Jadi di flowwise-nya, terus kemudian dokumen store. Nah ini add aja gitu ya. Apa namanya ya? Kemudian nanti misalnya saya punya ID Big Data. Nah ini ada 3 file. Ya saya ada 3. Yang satu web scraper, saya ngambil dari internet gitu ya. Nah itu misalnya kayak gitu. Ya. Itu kira-kira seperti itu. Ya. Nah, itu nanti kita bisa ntar. Action. Upsert Olcang. Nah, ini ya. Sama embeddingnya apa, kemudian ini vektor database-nya apa. Ya, saya pakai Faiz di sini. Ya. Oke, kita bahas. Jadi vektor database itu macam-macam. Ya, kita intip sedikit jenis-jenis vektor database. Ya. Udah setengah. Ya. Nah, vektor database itu adalah jenis database yang dirancang untuk menyimpan dan mencari embedding, ya nilai-nilai yang sudah dibentuknya embedding. Yaitu representasi angka dari teks, gambar, audio, itu lain-lain ya, macam. LLM tidak bisa mencari teks langsung, tapi hanya bisa membaca angka atau vektor tadi. Ya, dia membacanya similaritas berdasarkan similaritas. Nah, ini vektor database yang populer pakai Kidran. Ini support ini open source, tapi kita nggak pakai ini ya, karena perlu kita install. Kita pakai Faiz sama in memory, jadi nggak perlu install lagi. Ya ini salah satu yang populer Kidran. Kemudian ada ini ini Faiz, jadi punyanya Facebook, namanya nggak ada. Tapi ya itu dia bukan service, bukan software, tapi library aja gitu. Jadi kayak SQLite gitu ya. Jadi library nggak ada interface-nya. Oke. Nggak ada interface-nya. Ya. Berikutnya adalah ini perbedaan antara prompt ya. Prompt, RAG sama fine tuning. Kalau prompt ya tadi kita udah ngakalin di prompt ya. Prompt nggak perlu training, ya fleksibel dan lain sebagainya. Kita main di prompt. Terus RAG ya, ini main di kemampuan modelnya. RAG kita menambahkan pengetahuan tanpa fine tuning. Ya. Kalau fine tuning ya kita retrain ya, kita mentraining ini biasanya require data, terus kemudian perlu computing yang cukup mumpuni lah gitu ya, dibandingkan dengan RAG dan itu ya. Tapi dia performanya lebih baik karena sudah di otaknya gitu ya, dia udah nggak kemana-mana gitu, udah nempel di otaknya, jadi lebih cepat. Kalau ini mesti baca, mesti query ke database,
query ke database, nyari similaritasnya, dapat 4, kemudian diterjemahkan ke dalam bahasa yang akan digunakan. Gitu. Oke. Ya, itu sederhananya. Oke, kita teruskan lagi. Ini sudah mengenai database ya. Jadi vektor database. Oh, ada pertanyaan lagi? Dari yang saya tahu, vektor database ada yang generik, ada yang versi asistennya. Contohnya Penicon, saya pernah coba pakai Pinecode kali ya, yang biasa itu hasil dari model saat chat dari RAG kita malah kurang presisi. Kalau pakai asistennya lebih presisi. Apa di tiap vektor DB ada general dan asistennya. Terima kasih. Oh, jadi apa namanya, sebetulnya itu tergantung dari algoritmanya juga gitu ya, algoritma apa namanya, searching ke hasilnya. Biasanya sih gitu ya. Dan abis itu tergantung dari modelnya ya. Kalau modelnya sama, itu banyak faktor sebetulnya dari enggak, dari chunkingnya, dari pemotongan katanya ya, itu juga pengaruh di situ ya, apakah terlalu besar atau terlalu kecil. Kalau terlalu besar, dia informasi yang nggak penting itu dia dapat, nanti dirubah jadi terlalu generik gitu ya. Tapi kalau terlalu kecil, informasinya itu hilang gitu ya. Apa namanya, pemotongannya karena terlalu kecil, konteks lainnya hilang, jadi apa namanya itu kurang optimal juga gitu ya. Selain itu juga biasanya dipengaruhi sama database, betul, performa database ya, karena ini sifatnya nyari similaritas ya, jadi nggak semua sama persis hasilnya ya, hanya cari similaritas. Kecuali kalau yang database yang biasa gitu ya, database yang biasa kita pakai ya kan sama persis gitu ya, select bintang from table ini where ini itu kan persis sama persis. Tapi kalau ini similaritas, tapi tergantung dari performa dari masing database. Kira-kira yang mempengaruhi sih itu ya. Oke. Oke. Ini apa namanya, bisa disimpan di sini, nanti bisa kita panggil gitu ya. Kita bisa panggil di ID Big Data, mana kita cekot. Ya, ini kita bisa panggil di sini, tapi kita pakai vector retrievalnya. Nggak di sini. Vector store. Ya. Vector store-nya itu in memory, Pinecone, Postgre, Kidran ya tadi, Supabase. Kok hilang? Kok nggak ada? Pokoknya nanti, ini, bukan. Dokumen store, nih dokumen store vektor ya. Dokumen store vektor ini bisa. Ya. Nanti ini dari mana? Kan tadi cuma ada 2, ada di bidang sama peraturan perusahaan. Ya. Itu bentuknya QA. Ya. Ini saya sudah. Terus berikutnya adalah bentuk berikutnya adalah bentuk dokumen. Ya, dokumen tapi ini bentuk dokumen yang nggak besar, peraturan perusahaan. Ya, itu bisa buku, bisa peraturan perusahaan, atau bisa apapun itu. Ya, diambil yang nomor 5. Ini saya nomor 6 ya, peraturan perusahaan. Udah 43. Oh, dikit lagi. Ya. Nanti kita masuk ke agent. Nah, ini saya save.
ya, peraturan perusahaan. Ya. Ini pakai otaknya masih sama, otaknya itu pakai Gemini ya. Nah, ini. Terus kemudian, nggak ada ininya, ada apa? Ya, oke. Kemudian ini saya tanya, ini peraturan perusahaan misalkan cuti, jelaskan soal cuti. Ini contohnya saudara. Oh, ininya belum di upload datanya. Peraturan perusahaan. Ini oke, ini ada 32 ya. Sudah. Ya. Nah, oke. Oh, tadi mana tadi? 5 peraturan perusahaan ya. Saya taruh di tengah ya, saya jelaskan cuti. Jelaskan soal cuti. Nah, ini ya. Pasal 31 mengatur tentang cuti. Nah, jelaskan tentang cuti. Kenapa dia pendek jawabannya? Ya. Jadi ini diperoleh dari dokumen. Ya, pasal 31 mengatur tentang cuti, pasal 32, 33 ya. Jadi nah ini agak panjang ya. Nah, ya. Dia cari pasal 32 gitu. Nah, dan seterusnya ya. Jadi use case-nya ini selain QA yang sederhana, terus kemudian ada searching ke web bisa itu ya, pakai gratis itu, pakai saya lupa namanya. Kerio ya, ini nanti tinggal masukin linknya, nanti di download di ekstrak linknya, terus use case-nya itu tadi bisa pakai yang sederhana QA, bisa pakai nanti file Excel juga bisa pakai PDF yang agak besar, jadi bisa masukin buku, bisa masukin ya, nanti kalau itu perlu database yang lebih mumpuni lah, jangan pakai files itu yang embed gitu ya. Oke, apalagi berikutnya? Agent demo ya, berikutnya adalah agent. Nah, kita bahas dulu agent. Agent itu apa? Ya. Agent. Ya. Agent itu adalah sistem yang tidak hanya menjawab, tadi kan cuma menjawab, tetapi ini juga bisa mengambil action, ya, istilahnya mengambil action, mengambil tindakan, ya, untuk mencapai suatu tujuan, ya. Jadi tapi nanti ada instruksinya ngapain, nanti dia bikin action, terus actionnya itu nanti actionnya itu nanti yang jadi outputnya, ya. Nah ini, ya kira-kira kayak gini, ya. Oke. Itu sederhananya, kita lihat saja perbedaannya. Jadi kalau di Flowwise itu ada dua cara untuk memanfaatkan agent atau menggunakan agent. Ya. Jadi melalui chat flow, ya. Di chat flow itu ada agent, ya. Nah ini agent, ya. Oke. Saya ambil yang sudah jadi saja. Ya. Nah, ini agak panjang ya. Jadi saya ambil misalnya conversational agent. Jadi ini bisa ngobrol. Jadi kalau conversational ada modelnya, ada memorinya, nah ada toolsnya untuk action. Ya. Ini ada toolsnya untuk action. Terus kemudian ada memorinya pakai buffer aja ya. Sebenarnya memori bisa pakai database. Terus ada otaknya, chat modelnya. Terus ada
Nah, berikutnya parameternya adalah sistem message-nya. Ya. Ya. Ini nanti ini yang di setup ini saya masih pakai default aja, ya. Nah, ini tools-nya apa? Kalkulator. Kalau ada pertanyaan tentang apa namanya hitung-hitungan, dia lari ke kalkulator. Ya. Ntar ini biar nggak lupa, saya masukin gini. Ya. Terus kemudian Tefili API. Ini kalau ada nanya soal harga atau apa sekarang, itu dia cari ke internet. Ya. Terus kemudian kalau ada orang nanya resep, dia akan mengenerate resep. Ini bikin resep sendiri nih. Resep pakai chain tool, ya. Kemudian pakai LLM nih, pakai otak sendiri untuk membuat resep. Ya, otak sendiri untuk membuat resep. Nah ini, prompt-nya adalah seperti ini. Ya. Berdasarkan kalimat, buatkan resep masakan yang enak beserta cara memasaknya. Ya. Nah, yang nentukan mana nyari kalkulator, mana apa, itu adalah si ini. Ya. Dengan orkestrasi dari agent. Ya. Jadi otaknya ini bisa memahami masukannya itu kemana, kemudian dia bisa memutuskan ini akan kemana. Ya. Pakai tools yang mana. Ya. Ini kita coba saja. Kita bisa lihat nanti. Ya. Nah, saya tanya, berapa 10 kali 10? Oh, berarti-nya. Sudah. Plus. Oh, ini belum nih. Plus. Oke. Jadi ada 3 tools, kalkulator, mencari di internet, sama bikin resep. Nah, ya, save. Oke. Kita coba. Berapa 10 kali 10? Tadi V-nya belum. Ininya. Ya. Save. Nah, oke. Bismillah. Berapa 10 kali 10? Nah, dia mikir. Nanti dia arahkan. Nah, dia langsung ke kalkulator. Bagaimana dia tahu kalau 10 kali 10 itu tugasnya kalkulator, ya. Nah, terus berapa bagaimana cuaca di Jakarta? Bagaimana cuaca di Jakarta sekarang? Nah, harusnya dia nyari ke internet karena dia nggak punya ingatan. Kita nah, tuh kan. Ini dia mencari ke AccuWeather. Tahu aja dia ini URL-nya ini, ya. Hasilnya ini, tapi nanti ini diformulasikan, diolah menjadi kata-kata yang kayak gini. Berdasarkan informasi yang ditemukan, cuaca Jakarta panas, angin, gitu ya. Ya. Yang hasilnya tadi diekstrak lagi, diolah lagi oleh si LLM. LLM-nya otaknya ini, oleh otaknya ini untuk jadi output. Ya. Nah, terus berikutnya adalah misalnya saya pertanyaan yang berhubungan dengan coba siapa dia lari kemana nih? Indonesia sekarang. Dia lari kemana nih? Saya penasaran. Apakah dia ngarang? Apakah dia ini kalau lama ini searching internet misalnya. Nah tuh, berdasarkan masih Joko Widodo. Oh bukan, berarti presiden saat ini Joko Widodo, Prabowo Gibran telah. Oh ya, ini dia ngambil dari mana? Portal tahun 2024. Ya, dia searchingnya dapatnya itu. Siapa presiden ini query-nya siapa presiden Indonesia sekarang? Nah, ya.
Nah, misalkan saya ingin makan ayam, nasi goreng gitu misalnya. Nasi goreng. Nah, dia lari kemana? Apakah lari ke koki, ke agent koki, atau lari ke internet untuk merekomendasikan tempat makan? Nah, dia ke koki. Koki itu yang di sini ya, ini namanya koki. Tools ini, nah ini dia deskripsi ini penting karena untuk mengerti tools ini buat apa. Tools ini digunakan untuk membuat resep masakan. Nah, ya. Recording in progress. Terima kasih kepada Bapak Sigit Prasetyo STMM dan Bapak Ismail Fahmi PhD telah mengisi materi kegiatan workshop pada kali ini, dan sekali lagi terima kasih kepada pihak Big Data telah mengadakan kegiatan workshop yang menarik dan juga bermanfaat. Bagi para peserta, kita akan melanjutkan dengan acara Best Paper Awards. Tapi tunggu sebentar ya. Oke, siap. Iya, Bu. Ladies and gentlemen, we have now arrived at the highlight of our closing ceremony, the best paper announcement. Based on the evaluation from our rigorous review process, the committee has selected 5 outstanding papers that exemplify excellence in research and innovation. To present the awards, we respectfully invite Dean of FTKI, Dr. Agung Triahyudi, and our conference chair, Ms. Panca Dewi Pamukasari, PhD, to the stage.
Siap. First, we would like to announce the Best Paper Award for our authors who are joining us online. The award goes to Integration of depth sensing with head-mounted display for occlusion handling in pass-through Miss Reality by Teeng Zikang, Fazliati Edora Fazli, Ajun Wanis Ismail. Next, the award goes to Brain Tumor Classification on CT Scan Features using BFGS Quasi-Newton and Conjugate Gradient Backpropagation by Yesi Jusman, Muhammad Rehan Hakim, Wikan Tiasari. Next, the award goes to Cooperative Edge Caching Framework Work for Green 5G and Beyond Network using RIS by Muhammad Imad Al-Numan, Isra Nadir, Hamzah M. Mahrun. Next, the award goes to Motion Simulation of the Human Upper Limb based on Optimal Control by Miki Eto, Masahiro Migita, Masashi Toda, Kazuaki Kondo, Ki-an, Juinichi Akita, Yuichi Nakamura. Let's give a big round of applause for our online participants winners. Thank you for their hard work. And finally, we are delighted to have one of the best papers winners present with us here today. The last award goes to an integrated LSTM subnet assembled with elastic net for Jakarta Composite Index Forecasting by Muhammad Rangga Miftahul Fala, Gatot Supriyono and Datri Esti Handayani. Congratulations, we invite the author to please come forward to the stage to receive the award. Thank you once again. Congratulations to all the winners. Thank you Dr. Agung Triayudi and Miss Panca Dewi Pamungkasari PhD for presenting the awards. You may return to your seat. On the behalf of the organizing committee, we extend our deepest appreciation first of all to Rektor Universitas Nasional, Dr. L. Amri Barmawi Putra, Magister Art, Vice Rector for Research, Community Service and Cooperation, Profesor Dr. Ernawati Sinaga.
Dean of FTKI Dr. Agung Triyayudi, our General Chair Ms. Panca Dewi Pamungkasari, PhD and also conference teams, speakers, participants for their dedication and hard work engagement to through this event. We also would like to express our sincere gratitude to our distinguished sponsor and partner who have made this event possible, Painanjaya Utama Kohesif and Integrasi Utama. And also to Solusi 247, Society of Smart Science and Technology, and ID Big Data. Thank you for your generous support. This formally concludes the International Conference on Emerging Trends in Information System and Informatics 2025. Thank you and we wish you a safe journey home. See you next time. Terima kasih untuk para peserta yang sudah hadir dari hari kemarin ya. Jadi untuk para peserta kami minta absen kembali di meja registrasi untuk memastikan kehadiran secara penuh. Karena nanti datanya akan untuk mengirim sertifikat lagi. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, hati-hati.